Ok. Kan hla thimmi kha kan vun i lak lo dih i tuzan cu hla chuah ti lo khan kan vun thok colh ko hna lai. Ka hen Rungtlang au thawng in nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Tuzan Sunday zan Bawipa Bawipa ni zan February nili zongah hi bantuk Rungtlang au thawng in bia i ruah khawhnak caan ṭha kan vun hmuh ṭhan caah Pathian min kan thangṭhat. I tuzan hi ka hin Australia Australia lei in Reverend Van Dawt Thawng hi nih bia tampi a kan ruah lai. Cu rualrual in ka hin hlan lio ralkap ṭhing a rak ṭuanmi kan Pu Bawi Ṭhai le Pu Fung Hmung sinin atu hi an donghnak lei an panh cuahmah cang ko lo maw timi tete hna zong kha an vun bia an vun kan ruah te lai i tuzan cu ka hin keimah nih main host bantuk ka vun ṭuan lai a karlak tete ah pakhat le pakhat zong kha kan vun i bawm ṭhan te lai. E, ka hin Pu Reverend Van Dawt Thawng kha Si. Ka vun sawm ko lai ka hin live a khan a vun cuang ko rua ka ti a cuang ma Henry live kha a tru ko rua ti ka ruah i a tru ma tru ko ti ko okay cucun ka hin Reverend Van Dawt Thawng kha tu hi kan ni na cu Delhi ah caan zeimawzat chung a rak um ṭimi kan si. Ka hin Rungtlang au thawng ah ruah lo pi in kan vun i ton khawh ṭhan caah keimah pumpak zong in lunglawmhnak ka nei i cun ka hin Rungtlang au thawng zong ah caan nan ngeih lo bu le tu hna kha cu nannih lei kha mithi hna zong nan nei ti bantuk kha kan vun theih cu bantuk tete karlak ah khan caan na vun kan tanhpiak caan na cungah lunglawmhnak tampi kan nei i caan hi i pek le i chanh hi har ngai sinatein ka hin Hakha dawt ruangah le cun ka hin Rungtlang au thawng bia el sian lo caah le kan ram miphun caah karlak tete ah kan tenh khawh tawk caan tete pek ah ṭha ve ko timi ram dawtnak he na caan na vun kan cheuh caah upatnak zong kan i pek na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ta duak duh i nangmah tu kha i theihternak tete kha nangmah tein hi vial cu mipi nih an kan theih ve ah ṭha ko timi i theihter vial le cun nangmah nih atu lio ah dothlennak kum thum leng kan kal cangmi chungah na vun hmuhmi tete le mipi caah ruahnak thinlung cheuh le thazaang pek na duhmi tete kha um mah tete kha nangmah nih na rak i kenmi dal khatnak ka ti lai cu ma cu te zong cu vun kan chim piak chih ding khan ka vun in sawm nangmah ca ka vun pek. Boss, atu bantukin caan na ka pek caah na cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha a pakhatnak bik cem ah vun chim ta ka duh. Keimah ka min cu Van Dawt Thawng a si i Hakha khua ah a chuakmi ka si i Laitlang lei ka umnak hi Hakha Dillo sang ah a ṭhang a lianmi ka si. I kei hi Australia ram ah kum 2007 ah khan ka rak phan i pastor hi atu hi kum 12 leng Victorian Chin Baptist Church ah rian ka ṭuan i atu hi pastor ka ṭuannak kum 12 a si i atu lio hi Victorian Chin Baptist Church ah lead pastor dirhmun in Pathian rian ka ṭuan lio a si timi te kha vun chim ta ka duh i dawtnak in Thangthang pa ti kha an ka auhmi a si i Australia lei hna nan kan tlawn si ahcun kan inn te zong ah khan chuah luh khawh zong kha rak i zuam cio te timi te zong kha vun sawm chih ka vun in duhmi hna a si i a dotdot tein kal a si lai ca khan a tawi fiang tein minute 5 hrawng te in thazaang peknak kha vun chim ta ka duh hmasa i live i a rak kan zohmi vialte hna sinah thazaang pek kan duhmi hna cu hihi a si. Pathian nih rian a ṭuan tikah hin a thil ti khawhnak a langhter tikah hin amah thazaang hi Pathian nih langhter loin minung hmang in a thil ti khawhnak hi a langhter tawn. I biadang in kan chim a si ahcun Pathian leikap in tuah a haumi a um i cu ve bantukin Pathian nih a tuah ko lai ti lawng kha si loin minung leikap hrimhrim in kan tuah dingmi kha a um ve hrimhrim. I Mirang holh kan chim a si ahcun God side and man side timi kha a si hnga. I Pathian sin lawng ah thla kan cam i kanmah minung leikap in tuah a haumi kan tuah lo a si ahcun Pathian thil ti khawhnak khi a langh ding tluk in kan nunnak ah khin a lang tawn lomi cu a si. Khatlei in kan chim a si ahcun biadang in kan chim a si ahcun a kan ram a ṭhatnak ding caah rawl ulh in pei thla kan cam ko cu. Khrihfabu min pei thla kan cam ko cu, pumpak in pei rawl kan ulh ko cu ti kha ti khawh a si. Mah kha a ṭha lo maw ti cun a ṭha tuk, a ṭha tukmi a si. Khatiang lawng si loin kanmah minung lei kap hrimhrim in suingun chawva hrimhrim in ram ṭhatnak ding caah hin kan i tel ding hi a biapi taktakmi a si. Cucaah God side and man side ka ti duhnak lengmang kha a si. Tahchunhnak ah vun la u si law, Kawl ralhrang pawl kha Laitlang ah an rak kai hmasa ah khan hriamnam kan ngeih lo ruangah fawi tein an rak kai kha kan theihmi cu a si. Asinain a vui hnihnak an kai ah khan cun har le fe tein Hakha hrawng kha an lut kho ti kha hopaoh nih theih dihmi a si. Zei ruang ah dah a vui khatnak an kaimi le a vui hnihnak an kaimi aa dan ti si ahcun a vui khatnak kha mipi nih ram le miphun caah thazaang kan chuah ding tluk in kan rak chuah khawh lo caah khan kha vialte kha ralkap kha fawi tein an rak luh khawhnak a si. Asinain a vui hnihnak kha fawi tein an lut kho ti lo. Zei ruangah ti si ahcun mipi kha kanmah le kan si khawh tawk in ram aa thlen khawhnak hnga ding caah tiin suingun chawva in kan vun zuan hnawh hna tikah Kawl ralhrang pawl kha hal le fe taktak in Laitlang ah an rak luhnak kha a si. An rak luh khawhnak kha a si. Cucaah a tawifiannak in kan chim a si ahcun Pathian sinah thla kan cam ko, rawl kan ulh ko, ram aa thlennak ding caah hin thla kan cam ti tiang lawng kha si loin pumpak hrimhrim nih ram a ṭhat khawhnak hnga ding caah hin suingun chawva hrimhrim hin cun kan i tel, kan bawmh hna ding kha miphun pakhat kan sinak ah a biapi taktakmi a si timi kha vun chim forhfial kan duhmi hna a si. Cuti ka ti tikah nan ti nan ti nan ti khawhmi cu ah zia kannih cu Khrih nih pei toidornak nun kan cawnpiak cu ti kha biahalnak a um kho men hnga. Bible ca kan zoh tikah khin fiang tein kan hmuh khawhmi cu Biakam Hlun zongah Biakam Thar zongah Bible nih fek tein zakhat ah zakhat bak a dirpimi cu justice ca kong ah hin cun zakhat ah zakhat a dirpi pengmi a si. Tutan zong ah hin ral kan tu kan ti tikah hin Kawl pawl khi kan huat hna ruang ah kan tukmi a si lo, kan dohmi hna si loin we fight for justice ti kha a si. Justice caah khan ral kan tu timi lungput bakin kar kan hlan dingmi kha a si i atutan hrimhrim ah in cun a sungh hrimhrim khi cu vei kan lungput a um hlah seh, atu tan ral kan donak in cun kan tei hrimhrim lai timi lungput kan nei lai i kan tei hrimhrim khawhnak hnga ding caah nangmah thengmang keimah thengmang kha ram le miphun caah suingun chawva in Bawipa nih a kan herh timi te kha forhfial le thazaang pek kan duhmi hna a si i tawi deuh tein ka vun chim lai ca khan kha vial kha si rih ko seh mu host ka lawm. Siseh, na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Biaṭha na vun kan ruah i God side le man side timi kha na vun chimmi kha ka lung a vun ka tongh ngai i caan tampi ah kannih zumtu hi Chin miphun hi minung nih kan tuah ve a herhmi tete hna kha vun tlolh in zeingtilai Pathian nih a khaan te ko lai ti thathut phun in le phetchem phun in Pathian tu kha khuhdung tuah in minung lei nih kan tuah a herhmi kha kan tuah tawn lomi tete kha a vun keimah pumpak zong in ka vun hmuh tawnmi a si. Tuzan ah a thar in kha bantuk Pathian bia in na vun kan chimhmi minung nih kan tuah hnga dingmi kan tuah cu a herh hrimhrim timi le Pathian nih a kan tuahpiak dingmi kha um ve ko timi na vun kan chimhmi cung khan mipi zong fiannak tampi an hmuh lai ti ka zumh i na cung lawmhnak tampi kan ngei. A karlak zong ah na vun i tenh ṭhan, na vun kan ruah ṭhan lai ka hin. Hlasak kha pahnih bak kan in ngai hna, kan i lawm taktak tuzan cu. Nan chikkhat te vei ah biaruahnak ah ka vun kal, ka vun peh ta lo ko lai. Ka hin vei ah Pu Bawi, nangmah lei ah ka vun kal ko lai. Hitin biahalnak bantuk zong biahalnak phun in ka vun chim lai, makhan nangmah nih na vun peh chih te lai. Biahram domh tu kha ka vun in domh piak lai. Nai ah khan Byuha mu Rungtlang Byuha mu pa heart attack in a thi ti kha thawng kan theih i biadik zong a si ko rua ti ka ruah ve caah khan hi he Byuha mu pa thihmi tu Rungtlang he kan neih tuk cang, kan lak dengmang mi thawng a theih ca hin ma heart attack in a thih hnga maw, a thih caan te vun phak ve ca dah si ko hnga ti kha biahram domh bantuk ka vun chim piak lai. Nangmah nih atu lio kan Kawlram cozah, sorry, Laitlang hrawnghrang i kan ral ralhrang pawl an an hei khan sa dingmi ka ti lai ma raltlang pawl ral ralhrang pawl an thinlung ah zei bantuk thinlung put dah an ngeih hnga i zeitluk in dah kan det cang hna timi an vun vei ah hin an cawlcangh dan he zeiti pungsan in dah an cawlcangh hnga ti kha nangmah nih atu lio an dirhmun ding khi nangmah ralhrang ṭhing na vun ṭuan balmi ral ralkap hlun na rak si ca khan nangmah nih an an ruahnak an thinlung cu zeimawzat na dah khawh min le tik ruah ca khan cucu te cu biaha mu pa cu a lau pah caah heart attack ngah zong cu si hnga ma ti min khan bia vun domh law nangmah nih na siarem ning khan vun kan chim ding in ka vun in sawm. Eh, ka lawm. Ah, Hakha CDF Rungtlang au thong he voi thum voi li na nan kau ve i lunglawmhnak tampi ka ngeih kei hi ah, ka chim tawn ṭheo bangin ah, biachim he re zong khi mi lunglut ngangai khin chim re thiam mi le khi ka si hlah ka ralkap biachim in hrang nawn le piat nawn lawng te chim mi khi tawn in ka ah, mi cheu nih cun bo nge phun zong he an ka ruah tawn i kei hi biachim ka thiam lo ngai ka a peh tat zia le ruah zia tu kha ka thiam lo. Tuan caan caan a ngeitu nan dihlak cung siseh, tuan caan ah mipi rak kan zohmi nan dihlak cungah siseh, cunin kan miphun a dawi i nunnak a thamhmi hna, a thi cangmi kan u kan nau nan si ah kutke tlamtling loin a ummi vialte kan u kan nau nan si ah a masling ah upatnak ka kan pek hna ti kha kan chim ka duh. Atu i kan ralkap hna nan dirhmun hi ka kan zoh te hna ah ka zoh ding hna ah hin kamah ka sining in ka van tuak chun ahcun raltuk hi a har bak mi si. Nunnak pi a dih ko lai ti van hnga ko i ral van tuk timi hi a har ngai. Cu a harmi chung cun van chap ka duhmi cu zil le kuan zong thi le ṭhan kan ngeih lo. Lai meithe tein parkau luklak tein re kan tuk i caan zeimawzat chung vialte ral kan tuk i hihi ka ruah tikah hin atu ah hin vawleipi ah hin khuazei ralkap hmat US ralkap i hmat he kuan fang hlei nga pe ruak zong kha Halkha hrawng ral va tu te hna sehla an tuk ngam nemmam lai lo ka ti zungzal mi si. Khuazei ralkap paoh khuazei ram paoh si hna sehla te kuan fang hlei li fang hlei nga sek ruak zong kha ral va tu tuah te hna la ama zeihmanh an tuk ngam hna lo mi dirhmun bak khi hi kan kan ralkap hna nih ral nan tuk mi cungah hin lunglawmhnak tampi ka ngei i upat zong ka san upat hna ti te kha biahmai ṭhi ah chim ka duh. Cun biuham hu a thin timi konglam zong cu kei cu ti cia ngai cun thawngpang cu ka theih ve na ten a si si lo cu ti cia cun ka hngah lo i minung hi ra kan tuk tikah hin sikdat siksin zi a vai ka kan va hlan ko lai te. Sikdat siksin zi ti hi sakaw mi hi pi te rian tuan ngai mi si. Rungtlang kan teng hnu ka chim ah khan rungtlang kan nan doh cang lai hna, kan nan kah cang lai hna, macu a taw tun, macu zarh a taw tun ah cun kan nan kah lai hna, kan nan doh lai hna, le na cheu tiah tiah vun ten thawng that hna tiah ka rak nan ti hna em ka khan ah kan that diam cang ka kha cu kan ceng kah lai hna tiah kan that diam cang tiah nan ti tikah khan minung he thinlung a zawt tiah hin zeihmanh tuah nuamnak thinlung zong ngeih si lo cunin Hilung zong ka ngeimi hi hei te kha cu atu kan chim mang cunin zeitik dah drone ma in kan ṭhuat lai zeitik dah ci an ṭhu lai i Bennett in maw an kan sawh that lai ti phun khi an ruah lai i nung zong ka a thi a thi kho men taktak ko hna mi he ralbawi te ralbawi an si zong ah an ral chiami tampi ve hna cu atu kanmah ral kan tuk lio i hin buci Thinglin an timi te hi um i a re chia taktak mi a si ve. Re tuk ah hin cun a lu he vawlei chung pi awk ṭha seh a lu he vawlei chung a nawh lem hnga ti tluk bak khin si tawn a bawhnak ah hin. Mati khin re chia mi kha um ve ko hna biu ha mu va si pek ma zei va si pek ah te. Hiti re chia mi tete hi um ve hna em cu ta cun kan u kan nau nih hin sikdat sisin zi zong hin nan an ti kho pa hna te ka zuk. Cun in ti tler khonnak thawng hin battalion pakhat ah khin rawr aw lo te ding lo in kon um lai ei rungtlang khin He chat khor an cawh lai i karuk he chat an cawh lai ni chim te vawlei an cawh ko lai zabui zabui si ko lai hna cu tu lio cu he chat khor an cawh lai i zeitik dah an kan ṭhuat lai ti cu lungre thei bak khin um zungzal lai hna. Rawt aw thiam lo tining thiam lo hmanh um men lai hna ka zuk kai cu. Zeitik dah zan pi hin maw an kan luh hnawh lai. Modoron maw ciamsuk an kan ṭhuat lai. Ti he chun zan an ruah lai an rawt awk ka zong thaw lai lo ti cu ka hmuh bak mi si ko. Cucaah cun kan ralkap nih hin teinak he ka chim cia bang khan ka chim cia ka chim cia si ko e. Ka hmuh cia mi bak kha si ko. Zakhat zakhat bak teinak kan hmuh lai tiah ka rak ti ko kha. Zei ruangah a ruang cu um cu. Mipi nih dakaw an kan dirpi cu. Mipi daw kan si cu. Annih cu hlan lio cun kaptu kan ngeih lo ka ti tawn kha. Battalion kan thawh Karen ram tiang ah Myawri tiang kan phak tiang hmanh kaptu kan ngeih lo ka ti tawn kha. Atu ca hau leng an chuah bak battalion an chuah cang kan kah si cu. Atu ah Halkha hmata khan an chim tawn i kan va hmuh lo cu ta. Myo chung hmata hin an run nih an kai lo cun ho hmanh kai ngam lo hna ti cu pumpak zong in a rong ngam bak lo hna ti cu uniform hruk zong a rong ngam bak lo hna ti cu a ṭih bak khan an kan ṭih cang ti hi cucaah cun ralkap ca a dih dengmang cang hna dih dengmang cang hna cucaah biu ha mu thi ong cu mawh lo e singda sisin zin a tam han kan tlaihkhaihnak kan tuah cang e thawngpang cu theih lo can um lai lo su ko zeitik dah zeitik dah ti zungzal su ko tuan te ka thi tu ma the tha do te a ruah men ko lai te ka ruah ma cu ama alma mar that che lang ha lo te ong ka ruah nawn ko tampi ka lop kan pe tham te lai. Siseh kan i lawm. Amah le amah zong cu aa suicide mi zong cu si tak kho men ko. Cucun a vun chim cu vei ah awta Rungtlang cu kan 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 neih chin lengmang ko i kan hnu lei ah au hram kan rak thok ka lio zong ah kan ti tawnmi cu Rungtlang hi zeitik dah kan lak lai tiah biahalnak rak um i Rungtlang cu vei ah kan mipi kan lung aa ngit dih bak cu kan lak colh ko lai ti kha kan rak chim tawnmi si. Tu hi kan lung aa rual chin lengmang i a karlak ah aa rual lo dadeng bantuk zong cu vun um pah chel tete zong cu um nain a tlangpi in Rungtlang cu kan neih ko cang timi te kha vun chim chap kan vun duh i Rungtlang i ralkap pawl hoi hna nih an kan zoh Rungtlang ah hoi a ngeimi hna nan um si ahcun a rauh hlan ah Alan rang te nan vun i thlai lo ahcun minung nunnak hi a sunglawi tukmi si a lak i nunnak liam dingmi kha thinphan um caah zeitila nunnak liam lo kan duh a si ahcun a rannak in alan rang te kha vun thlai zok ding khan vun chim chawn te hna timi te kha a karlak vun tan ta duak ka duh i yang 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 le far far he kan i ton lo nak hna sau ngai keimah pumpak in tuzan hi kan zapi te kan i tong i a mak ngai ka ti. E zei si zong a thaizing hi lottery rak i cawk cio ti tu paoh hna kan paoh sual ah. E vaya yang yang nang mani hla van sak piak de ka vun sawm lai ya. Mah din cun pufung pufung lei pufung kha vun i ready te law. Yang yang hla sak din khan Henry nangmah nih caan na vun i tanh colh te nangmah nih khan na vun kan hruai beh te colh te lai. Yang nangmah kan vun sawm. Hello, biak caan na ka pek i ka lawm tuk. A hmasa bik ah tuzaan caan ah hika a rak kan lengmi Reverend Van Dawt Thawng siseh te hika ah ka pa ral a hlan ralbu rak simi Pu Bawi Ṭhai zong Rungtlang au thawng ah nan kan leng kan i lawm tuk ti kha pumpak an vun chim ta ka duh. E ya se sau ngai kan i tong ti hna lo. US cu nan theih bantuk in rianṭuan ruang le a dangdang Khrihfabu lei rian siseh khi bantuk a kan buai cio tikah a kan petkuatnak tete zong tam ngai nain ngaihthiam rak ngaihthiam hal hika te hin kan duh ṭhan ko hna. I zong hi ka song se sinpi la lo i a sinpi ning paoh khan ka rak sak le te a ngaitu zong nan ca ngaih dingah a har ngai kho mi na tein theihthiamnak te he rak ngaih piak law ti ka duh hna. Vun sak dingmi cu zeidah a kan fial timi si lai. Sermi thil hna hi zei he nan si? Zungzal hnangamnak pe khotu an si maw? Nitin kan nunnak ah hin duhdimnak lawng maw kan kawl? Bawipa ca rian sung bik ṭuanvo kan ngei ve. Zeidah a kan fial? Zumtu nang le kei mi vialte kham an conak hnga daithlang ding kan si hrim lo. Caan ṭha a um lio ah hin ṭuan cang u sih law kan sining a dihlak in. Bawipa nih an pekmi fimthiamnak le rumnak na thil ti khawhnak hna hi a sunparnak ca si. Hnangam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cun a sunparter hi kan rian ngan bik a si. Zeidah a kan fial? Zumtu nang le kei mi vialte khamh an conak hnga daithlang ding kan si hrim lo. Caan ṭha a um lio ah hin ṭuan cang u sih law kan sining a dihlak in. Bawipa nih an pekmi fimthiamnak le rumnak na thil ti khawhnak hna hi a sunparnak ca si. Hnangam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cun a sunparter hi kan rian ngan bik a si. A dawtnak chim hi kan leiba ngan bik a si. Hello. Kan i lawm tuk yang yang. A bia zong ṭha. Phuahtu cung zong kan i lawm. A satu zong aw ṭhat lawng si loin a biafang hrimhrim ṭha tuk tuzaan caan nih rak kan ṭhutpi mi hna. Tlangval pawl zong hla request nan duh ahcun panghra zong request khawh a si, 50 zong request khawh a si, 100 zong request khawh a si timi kha kan chim ka duh e. Zoh sawhsawh lawng si loin kan far Lairam le miphun caah Pathian nih a pekmi hna aw le zai, talent a pekmi hna, an caan an rak pekmi hi thazaang rak pe cio ding in kan in sawm hna. Nihin kan i pumh lio thawngṭha chimtu pa nih chimmi ka uar ngaimi cu nifatin na nunnak ah hin Pathian bia in mi thazaang na pek khawh hna cun a ṭha tuk ve cun Pathian bia cu hmual ngeimi si te. Nangmah fimnak na pek hna zong a ṭha sihmanhsehlaw mi nih kanmah nak anmah nak ka fim deuh te an i ruah lo tu kha a biapi ngai ve lai ti. Tuzaan caan ah yang yang nih bantukin Pathian hla bakin mipi thazaang pe ding hla na kan pek hla na kan sak piak mi cungah hin a hlei in kan i lawm timi kha chim ka vun duh e. Tuzaan caan ah a rak kan ṭhutpi mi Pu Fung siseh, Pu Bawi siseh mi he mino tete an si tu hin zoh hna u law mino te an si. Anmah he atu tiang ah khin Kawl ralkap khi va ṭuan rih hna selaw Min Aung Hlaing ṭape khi hei ṭuan rih hna selaw tun va huam hna selaw bo thum bo li a menh ding an sin nih cu. Atu i raltu mi hna khi hei kong ṭhai hei kong thaw hei kong la ti ding khin si. E an experience ning wa cun an sining te bak khan ṭuan thluahmah si ralbawi tlang taktak an pahnih ṭuan ding si cang tu ahcun. Sihmanhsehlaw hi bantuk mihrut mipi hnahnawhnak buaibanak a petu amah Min Aung Hlaing hmanh khi Ṭainta pawl nih cun mihrut taktak kan ruah mi si. Amah kawl cu chim lo anmah kawl nih cun a hruh khi thei tuk te. Mah bantuk minung hna ralkap ṭatmaro ṭuan Kawlram ṭatmaro ṭuan hi cu fihnung taktak mi rian trawng sa hmanh nih an ṭuan huam lo mi rian ningzak rian tiah ruah an ruah i an chuah tak cangmi rian kha atu ah he a ṭuanmi hna khi zoh ah khan ka zaang man fak si lo le ngaihchia te khi dik an si timi khi khua ka ruat ṭhan. Atu ah Kawlram ah a lungfimmi vialte nih cun Kawlram nih ṭatmaro ti an i uar ngai mi cu an tlik tak dih cang. An kal tak dih cang, ramdang an chuah tak dih cang, rian dang nih thlen tak dih cang mi rian a ṭuanmi hna khi cu hei zoh hna law, nan mitthlam khi cuanter hna law, mi zeidah an si ti cun santlai lo, mihrut catang ngei lo, phaisa zin ngei lo, rian dang ṭuan theih lo, pawcawmnak dang theih lo, a ṭuan sawsawhmi an si hna cu. Cucaah cun tuzan caan ah Pu Fung siseh, Pu Bawi siseh, hika zawn hin nannih Kawlram ah saupi hriam a tlai i cu hriam tlaih zong cu ṭhahnem lo tiah a chuah tak cangmi nih nan rak tlaihmi doh ding Paul nih a lung aa thlen hlan ah a rak ṭanhmi cu a lung aa thlen cun doh bak cu. Cucaah cun nannih zong nih nan lung a rak fian hlan ah nan rak ṭuanmi atu doh ding ah nan vun dir tik bak hin mipi hrim i thazaang mipi hrim ca hrim ah thazaang tampi a si lai tiah ruahnak ka ngeih. Cun nannih cu hriam saupi tlaimi nan si tikah midang nak cun nan theih deuh hrimhrim lai zeidah cang timi hi. Cucaah cun tuzan caan ah rak kan ngaimi hna vialte siseh a rung tlang i ralkap hna zong Laiholh nan thei ngai ko i kha nan rak theih ding ah atu cu hika zawn hin Hlanlio i ralkap hlun Pu Fung Hung sinin amah nih a herh a timi, a ṭha timi, a lungsiaherh bia a vun kan ruahnak caan si rih lai i a chimmi pinlei tu khan hal ding tete online hal ding siseh kanmah lei in siseh a um si ahcun kan rak halnak caan si ṭhan te lai timi kha chim ko duh tu cu Pu Fung sinah caan kan vun peknak caan si rih lai. Siseh, sia peng ka lawm. I biachimnak ka vun luh hlan tiah kai kan fanu te a simi kha mithar te si Rebecca kha lunglawm tein kan in don. Nangmah khat le ram khat le ram khat kan i khat lo ruangah kan caan a kha lo ruangah tlawmpal te a vun tlai sual i mipi zong nih kan poster kan rak tarmi nan rak hmuh lai. Sinate tuzan caan ah aa thleng mi tete ummi kha na rak kan theihthiam lai tiah zumhnak kan ngei. I Rebecca zong kha zeihmanh i phurunnak um lo ram le miphun caah second pakhat na pekmi zong na caan pekmi si nazi pakhat na pek zong na pekmi si ca khan kanmah leitu kha pakhat le pakhat pehtlaihnak ṭha deuh in kan i pehtlai lai i hmailei cun kan ṭha chin lengmang ko lai. Cun tuzan hi kei hi host lei vun si loin speaker lei ah vun cover ding ah vun sawm ve mi ka si. Cucu zei ruang ah ti si ahcun ka hin khuallian kan sawmmi hna ka hin kan pastor Van Dawt Van Dawt Thawng siseh cun ka hin kanmah NA ṭhin ah Pu Ce Uk Thang Pu Ze emergency kanmah ralkap lei Laitlang lei a herhmi meeting um caah meeting a kai i tuzan tlang au han a rak tel kho lo. Mipi poster kan rak phawt mi chungah tlamtlin lonak aa thleng nawng mi ummi kha kan duh ruangah si loin let lo awk ṭha lomi pawl tete um ruangah khati khan kan vun thlen nawn sual mi si. Cucaah cun mipi zong nih kan lih si lo a tak si ko sinatein lakhruak pin a cangmi si caah khan rak kan theithiam mu ti zong kha rungtlang au thawng ai aw lei khan ka vun i ten ve ta ṭhan. Cun ka hin kan siapa Thangthang pa zong tuzan caan ah na rak kan telpi kan i lawm taktak. Kan ni kan khua caan aa khat lo na tein a dong tiang zong kan ṭhutpi hna lai. A donghnak te zong Pathian sinah kan rungtlang au thawng siseh kan caan hmannak vialte chanpiak ding tiangin dirhmun na vun kan ngeihpiak ca khan kan i lawm khun timi te kha lawmhnak bia kha ka vun tenh ta i siseh bia kan vun lut lai i tunai kha sia peng kha a vun kan cawisan tuk i kan tlaknak a sang lai ti ka vun phak ba sang tuk kan kai ah khin tanglei khi a vun san tuk ti nung pa ve te si a chimmi kha a hmaan mi si ko a hmaan mi si lo a dik mi si ko te kawl holh tete kha kal tak kho kan zuam lai kawl holh bak kan chim cun kawl holh bak kha kan chim te lai lai holh tete zong kha kanmah lai holh a vun tlamtlin khawhnak ding ca te khan kan vun i zuam pah lai kan vun remh pah lai ti kha vun tenh ka duh i i tunai i pu Bawi question an vun halmi biahalnak vun tuahmi te full colonel Biuha mu te mah kha a thihnak kong te kha Pu Bawi nih a vun chimmi khan a tling tuk ko. Natein keimah nih tlawmpal te vun bet chap te ka vun duh ve i a hrawh balte ka hrawh dih sual hnga ma si khawhnak chungin vun bep khawh ka vun i zuam lai. E biuha mu cu tongyin ti biuha ti si i battalion pathum kha a uktu hna si. Cucu battalion pathum a ukmi tang ahcun thohlang i ṭat um lai, a hnio ṭat um lai, bla bla te tam ngai kha amah nih cun a control mi hna, comment a tuahmi hna kha si. I hi full colonel Biuha Mu nih zei ruang dah a thih ti cu heart attack in a thi ti si. Cucu thi lei, thi kai, thi ṭum, thinlung lei in a kalmi si tikah tunai nih Pu Bawi nih a vun chimmi zong kha a vun khen bak. Cun keimah nih ka vun hmuh khawhmi le a si lai tiah za za keimah nih ka zumh. Natein za za cu a si lo kho men. Cucu hitihin vun chim ka duh. 1027 operation aa thawk hnu in thil a cangmi te kha tlawmpal te vun cuan ṭhan hna usih. Kahdohnak a fak tuk. Ralkap lei nih lungthin ralhrang lei nih lungthin hriam lei in zei lei paoh a kap kip in an ṭumchuk tikah minung an si ve bantukin thi an ṭih, sungzatlak an ṭih ve tikah hriam an chiah i kan mipi ralkap hna lei ah aa fonhmi ralbawi tlangtlang tampi an rak um. Tikah um, kha bantuk hriam an chiah tikah nunnak lak timi uh, Kawl holh in vun chim ko selaw cucu vun chim awk vun thei deuh lo i Tehran an vun pek hna te an nunnak an lak hna tiang kha vun can tikah kha kha ralkap zong nih ṭih hna seh ralhrang ralkap zong nih ṭih hna seh ralhrang ralbawi dang zong nih ṭih hna seh ti i zohchunh awkah an nunnak an lakmi hna kha si. Tikah mah lio i an nunnak an lakmi hna kha BG a sin a simi Bumhucho a sin pawl an si. Tikah atu i a thimi full colonel pa zong nih hin a lungthin chungah a um lai tiah ka ruahmi cu cunglei zong in pressure an pek hrimhrim lai tiah a cuangmi cu kha atu ah Chin ralkap nih camp pakhat hnu pakhat an lak i Rungtlang zong hi an la lai lo ti chim khawh si lo. Cucaah cun nanmah hlan ah zeidah kan tuahser timi khan an theih dih. Cucaah cun masotan khan sit in na um lai. Lung a loh theih lo na umnak camp hi na kal tak lai lo. Na thih tiang rian na tuan lai timi kha pressure cu a ra rim. Kha kha cu kanmah kan tuan lio zongah um zungzal mi si. I natein na kaltak lai lo ti zongah rak kanmah lio caan zongah rak kaltak mi zeimawzat rak um. Atu lio cun an kaltak hluahmah cang. Cutikah amah zong nih zawtnak a ngeih ṭhingmi zong aa va i chap lai si kaw. Pressure hi a celh lo bik ko lai tiah ka ruah. Cun amah zong nupi le fale um ve men si tikah a zuam lo le Kawl nih an ti. Shi ma te min no ma khung yung ti kha si kan rak chim pah Pu Bawi zong nih Pu Bawi Tha zong kha rak chim pah ton long mi si. Kawl nih so le su sa le yu ti si. Kan do lai kan thi lai hnu le kan kir tak lai kan ti le thong kan tla lai kan nunnak lak lai timi hi an ruat peng lai. An ruah lo awk ṭha lo. Zei bantuk ralbawi pipi zong va si selaw tunai i keimah ka hawi Pu Bawi zong nih chim bantuk khan ṭihnak lungthin timi hi a um hrimhrim. Cun annih bawi an si tikah ram pumpi a cangmi thil vialte hi za za an theihter hna lo men ah za 60 70 cu an theih dih tikah hin an lunghrim khi a nuam ti lo. An rawlka zong thaw ti lo. Zawtnak a ngei ciami minung nih an rawlka thaw ti lo, an mitkuh vuai ti lo si cun zeidah a cang? An zawtnak kha a zual i khati khan a va cangmi kha va si. Cucu pakhat. Cun Rungtlang hi lak ding in an i tim lai timi hi Kawl ralkap nih an theih hrim a fiangmi si. Khi tikah stand do ti si i kanmah phundang vun chim ahcun Sianram atu i Kukan Wa neme pawl khi 98 hrawng ah khin ka khin ka rak i tel bal ve. A donghnak bik ah khi wa pawl he 90 le kum ruk sorry 98 kum ah kanmah battalion Mithila i Khalaya 79 kahdaihnak kan rak lakmi a rak si. Atu wa data pawl Panlong Hupan Chin Shui Wo pawl ti khi pawl khi ka chim duhmi point taktak cu Zei kan ti lai mah lio i Bakapa pawl Bamapi Communist Party mu wa pawl khi an tape lawng rak si rih. Bamapi Takhin Takhin Tanrin ka vun palh sual ma palh sual ka ngai thiam lo. Mah nih a rak hruaimi hna Bamapi Communist Party i donghnak bik ah minung thazaang an kawl kho ti lo i atu kan unau simi hna wa miphun pawl khi an hme tein kum tling lo in an rak cawm an rak cawm an rak kap chung an khum an khum hna i cucu a donghnak 96 kum ah khan wa nih Bakapa kha an an ting cu hnu ah kanmah he kuariat ah Nyinchan hi a lami kan rak si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun mah Nyinchan hi kan rak hlan rak hlan hin wa pawl nih an timi cu zarhkhat chung caan kan in pek hna lai. Nanmah Kawl ralkap pawl hi kan ram lila ah nan sual tuk cang kiar u. Tu thla dih i nan kiar lo si ahcun kan in kah hna lai ti kha si ko. Tanluin a si chian mu atu Tanluin mit Tanluin liver i nichuah lei kam paoh khi kanmah wa ram a si caah nan nan kiar hau te kha si. Kha tikah cunglei in pressure ra mi cu zeitik hmanh ah hnu nan to nan tolh tak lai lo nan thih tiang nan doh lai ti kha si ko. Mah tikah zeidah kan tuah ti si ahcun um, Tong Chau Chau Ku 3669 te zing deilei pathum in uh, zingka khuaceu paruk tiang zanlei paruk in zan pakua tiang uh, camp chung ummi minung 100 kan um ahcun 50 nih ti 50 bak nih sentari congh bak kha si zeitik dah ral rak kai lai ti kha si ko ti khan i chan peng si i pakua in zanlei pathum tiang tu kha cu uh, kinsongnak camp a khan minung pali panga nih khan te khan te te khan va hngah kha si i ka chim duhmi cu atu biuha mu thihnak kong he khan si caah atu Rungtlang zong ummi hna ralhrang pawl nih khin stand timi timhtuahnak cu an ngei hrim timi khi a fiang. Zanlei paruk in pakua tiang, deilei pathum in dei paruk tiang khi stand cu an tuah peng lai timi khi a fiang. An duh zongah duh lo zongah. Cucaah cun ralkap a tha an van bantukin byuha hmu zong hi Persia a tam zong si, a ralkap a zoh hna tik zongah a tha a lung a rawk bak lai timi kha a fiang. Zei ruang ti si ahcun hlan lio ah kanmah lio ah battalion pakhat ah minung 400 500 kan rak um i atu ah 150 hrawng lawng an si cang. Cu 150 men cu a thi a lo he a tli he a zaam he vun um tikah hin battalion pakhat ah hin 80 hrawng lawng he an si cang. A tam bik ah mu mah nak zong an tlawm deuh kho men. Kha tikah Byuha bu zong hi Persia cu a ngah lai i a lungthin hrim zan zong ai hngelh kho lem lai lo. Mah ruang ah hin Byuha mu pa hi cunglei Persia tanglei a zoh hna tikah le lungdong tikah hin amah le mah zong siseh a tuah khomi si silole a zawtnak ruang zong a thi khomi si. Ralbawi pakhat thi cu minung nunnak liam cu a ṭha lo natein tuzan caan ah Byuha mu a thihnak kong zong hin kan ralkap hna i lawm ko hna sih, kanmah mipi zong i lawm ko hna usih timi te kha tu i Byuha mu thihnak kong he pehtlai khan mah te cu vun chap ka vun duh. Cunin atu lio ah ral kan doh dingmi kong he pehtlai in kan rak i timhmi aa khat, ral kan dohmi aa khat, kan i timhmi kan dohmi cu Min Aung Hlaing i a kuttang ralhrang an si kan ti. Tu lio ah Chinram kan cuanh tikah thawng tete a lengmi cu khattelei in lung cu nuam lo, thazaang chiatnak ah ka chim duhmi si lo te. Cucaah kan ralkap hriamtlai zei bantuk phu kan si zongah pakhat le pakhat kan i bawmh khawh lo zongah hna tu i hnawh hna hlah usih. Cun mipi hi kan biapi ngai. Kanmah lio zongah ralkap cu chim ko usih law hlan lio ralkap a rak lutmi hna ralhrang a lutmi hna hi catang ngei hi kan rak um lem lo. Keimah tel in te. I natein kei tu cu kai kan host nih a chim bantukin Ralkap ka luh hlan le ralkap ka luh hnu ah hin ralkap ka luh hnu tu ah Bawipa dawtnak thawngin ka zia kaa remh deuh. Bawipa nih ralkap hrihruainak hmangin ka nun a ka thlen ka ti lai te. Cucaah zong ahcun kanmah le kan tawk tein ral kan rak do ko, kan rak kal ve ko nain zeihmanh hmaputnak ngei lo tein kutke Bawipa nih a ka pekmi kutke tlamtling tein ka rak chuak kho ṭhan. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun mipi hna zong nih zei kan ti lai ralkap hi taw sawh ahcun tawzat a hmangmi kan si ve. Atu kanmah mipi kan ralkap chung zong hin an um kho men. Cucaah cun mipi hi kan rak biapi tuk. Online bia a chimmi zong kan biapi tuk. Cun ramleng i ummi mipi zong kan biapi tuk. Kan ralkap, kanmah le kan peng kan tlang ralkap hna siseh, zei bantuk ralkap phu, hriamtlai phu si hna seh, an taw sawh loin nunzia thiam ko hna usih. A zohkhenh zia thiam ko hna usih. Supporting kan tuah dan zong thiam ko hna usih. Cucu a si lo ahcun kanmah kan Chinram ah hin ralkap cu aa porhlaw kho phun kan si, hriam kan kut cung a phanh si ahcun kan na ṭhin an ti kan hnadeng ah thi a phan kho i kan kut cungah meithal a um si ahcun kut a za i tuah lo le tuah lo, kah lo le kah lo, ruah lo le ruah lo a ruat khomi kan si. Cun hriam tlaihnak caan zong kum thum hrawng a rauh ve cang tikah khin hriam tlaihmi i nenhnak kan ti le ma seih phihsi hmuh phihsi hmuh timi khi a rak biapi tukmi si. Khi nih khin tampi a nenh hna a sau si ahcun anmah zong moral lei lawng si loin mental lei zong ah thluak lei zong khan tampi a ṭhih khomi si caah khan mipi kan biapi tuk. Mipi nih hin moral lei zong thazaang pe hna usih, mental lei zong in a sersiam thiam hna usih. Cu lo ahcun kanmah le kanmah zong kan i kap dih sual lai timi te kha cu vial cu ka vun chim khawh rihmi si selaw biahalnak um si le peh ṭhan khawh kan zuam te lai ka lawm. Siseh na chimmi tling ngaingai. E, bia an kan halmi tete tuzan hi tam ngai e. Tuzan i na chimmi chung ah khan si loin a lenglei tete in kan chimmi zong kha tam ngai. Bia nan kan halmi pawl kha leh awk ṭhami zong kan in leh hna lai, kan in leh lomi hna zong um lai e. Atu chan cu information cu ka zakip ah lak khawh si ko cang i kan nih hi media ngaingai si loin Hakha CDF supporter kan si timi zong kha hika zawn hin thanh chih kan vun duh. Ramlai miphun revolution ca thazaang chuahmi volunteer in thazaang chuahmi lawngte kan si timi zong kha mipi sinah chim ka vun duh i Pu Fung nih na vun chimmi kha an ṭha an ṭha tuk hna. Eh. ZRA Hakha tam ngai an lut timi kha thawngpang a ṭih cia a dik a thliar theihmi zong a si lo i kha bantuk bavai vuan kha cu a ṭih cia theih hlan le hngalh hlan ahcun hika zawn hin kan lin let kho hna lai lo pakhat. Cun nan theih ding simi cu atu Pu Fung le Iang Iang hnulei hmanthlak a cuangmi khi vun zoh u law online khin mah tlang nan hmuhmi khin Kalaymyo kar vialte khi CDF le CNA kaih lawng te si mah chung sun ZRA zei khin zeitin dah lut hna seh tiah nan hei ruah mu. Cun Rungtlang lei atu Rebecca hnu lei khin zoh law ka khin kan ko tiang khi PDF le CNA le CDF camp kaih lawng te si mah ca cun ZRA he luh an duh zong ah Hakha duh thu an lut kho lo timi kha tawifiannak in van chimh hna i atu i party kong ah buai ngaimi ah khin ZRA cu an i tel lai. Mah khi dah ti lo cu ralkap kha duh an chuah lu ngah lo, an lut kho fawn lai lo timi zong kha ka zon hin chim van duh hna. Cun tianzan ah kan chim cang bantukin Min Aung Hlaing ṭipe pawl he kha duh te an chuak lut kho ma an chuak lut kho lo. Aza zong nih za lo, kan ko battalion zong nih za lo, i Kalaymyo battalion zong nih za lo timi kha kan rak chim cang. Atu i Rungtlang i a rak a rak rami hmanh ke helicopter minung pakul 30 in pakhu ṭai i tinran thlaruk kaimi te hna rak phorh hna timi zong kha rak chim cang e mah kha tawinak mun si seh law tuzan hi Rebecca hi kan host thar a si. Cucaah cun a tlamtling lomi tete um sual si zong ah vun kan ngaithiam u law Miss Farfar nih thla fungkhat a vun sak lai i a dih in hika hin Rebecca nih vun kan hruai lai. Rebecca kha caan ka rak pek mi zong kha kan thawng vun thanh hna tampi kan i lawm. Rebecca na vun kan telpinak cungah kan i lawm. Mino tete hika don hin siangkai mi nih ram le miphun caan an caan an pekmi cung zongah kan i lawm tuk timi kha chim ka duh tampi kan lawm. U Henry ka lawm tuk cun maka kan ṭhutpi tu nan zapi te khan nan cungah khan ka lawm tuk. Cun hung live a kan zohtu siseh comment a kan petu hung like le share a kan bawmtu khan nan zapi cungah khan kai lawm tuk ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Atu ka sak hnga dingmi hla hi Lairam nih an hlam timi hla si lai. An lang lo tlang in semnak kan Lairam dawhte nih nan dam maw tiah kut nem an tlaih hna. Zilthli nem sinah hitin bianem in ca hna mu. Ka fa dawt nan dam maw tiin na hrawn tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hmu tlang hna cu nan zun ching tuar in an hram e. Pupa chan in a kan cawmtu semnak Lairam nih ka fa dawt tiah chun zan in nan hlam. Nitin zan tin nan zun tuar in mitthli he an hram. Ka fa dawt kir caan cu lo maw? Na hrawn tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hmu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. Lai fadawt hna hringtu semnak kan Lairam te hi Mithlam in hei cuan hei zoh ṭhan hmanh. Ne le nang ṭhing vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuar in Lairam a zaw. Na hrawn tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing bu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. Na hrawn tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing bu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. Ka lawm. A ṭha tuk bak si, kan i lawm tuk. Atu bantukin Rungtlang aunak chungah kan telpitu nih lak chungah umnak hmasa bik a chim ka duh. Keimah ka min cu Rebecca Len a si i dawtnak in Rebecca tinak na auh i atu bantuk caan hlasak lei in siseh, kan telpitu siseh, Rungtlang au thawng upa lei in siseh, nanmah he ṭuanṭi caan ka hmuh caah hmasa bik ah lawmhnak biachim ka duh. E atu kha cu biahalnak ah kan mit cawh ko le e a hramthawk ah Reverend Van Dawt Thang kha zaangfahnak tein nangmah na konglam tlawmpal tein rak kan share ve law cu khawh in atu Pathian rian thiang na ṭuannak ah tlawmpal tein sharing rak kan tuahpiak ve te cang. Rebecca na cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Tuan deuh ah khan introduce ka tuah cang nain thei lomi hna nan um ṭhan sual ah ka vun i tuah ṭhan lai i keimah ka min cu Van Dawt Thawng ka si. Kei hi ka nu lei kap in siseh, ka pa lei kap in siseh, Hakha an si. Cun Lai lei i ka umnak hi Hakha Dillo sang a kiken taktak tiah khin khua sami ka si. I tam deuh nih nan ka thei lo men lai a ruang cu kei hi 1990 kum riat in Laitlang ka chuah tak i India ram ah ka kal i kum kua le cheu ka um i kum kua le cheu ka um dih hnu ah Australia ram ah ka phan. Australia ram ah tu hi pastor rian ka ṭuan i ka ṭuannak hmun cu Victorian Chin Baptist Church a si i cuka ah cun pastor pali an kan nei i atu lio hi kei nih hin lead pastor lead cu kan nih nan nih lei cun senior nan ti men lai tiah ka ruah i cucu a ṭuan liomi ka si timi te kha tawinak te tawifiang tein vun chim ta ka duhmi a si i nihin ni ah Rungtlang au thawng ah mipi thazaang peknak ding caah caan ṭha caan sunglawi na kan pek ve mi cungah hin ka caan a ka petu ṭuanpi hawi u le nau nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha vun chim ta ka duhmi si ka lawm tuk. Se kan i lawm tuk ve. Zaangfahnak tein atu atu nangmah na konglam introduce introduction na kan tuahmi chungah zaangfahnak tein sianginn na kainak chungah le cu khawh in Pathian rian thiang he na ṭuannak tlawmpal tein na kan share kho ve ma? Cu khawh in zeitindah Mirang holh in cun an inspire mah lam a dang lam cu a va tampi nain tein mah lam thangthang te naa thimmi kong he na kan chim kho ve hnga ma? Ka lawm tuk. Si India ah hin Bible siang hi kum nga ka kai. Cun Australia ka phak hnu ah hin part time in kum ruk le cheu deng bak ka kai. E, e, Pathian dawtnak thawng ten MTH Australia ka dih. I mah ka vun dih hnu khan Pathian rianṭuan hi ka ngakchiat lio rengreng tiin ka nu le ka pa zong nih an ka duhpiak. Keimah zong nih kaa tinhmi le ka thlacamnak te kha si. Cucu Pathian nih a tak in tlam a tlinter i Bawipa dawtnak thawng tein a rian thiang ka ṭuan khawhmi hi ka ruah tikah Bawipa ṭhatnak lawnglawng te si ko. Minung leikap cun keimah nih tlinhmi ka nei lo. Qualify zong khi a qualify mi ka si lo nain Pathian hrimhrim nih a rian thiang ṭuan ding ah khin a ka thim rua ti kha keimah nih ka zumhmi a si i cucu si ka lawm tuk. Hei kan i lawm tuk ve. Atu caan ah cun bia ka halmi chungah Pu Fung Hmun siseh, Pu Bawi Thai siseh zaangfahnak tein nanmah nih zalong tein an mute le bia chap bia ka chimmi chungah bia chap khawh le silole telh duhmi chungah cun khi zalong tein caan kan hmang le tiin kan sawm kan duh hna. Cu khawh in atu he ral cannak hi kum thum dengmang hi a si cang. E mah hlan ah hin mah kan can tik ah hin kan chunmang silole kan saduhthah vialte hi kan nei cio tiin ka zumh. E mah a can hnu hin zei bantuk in dah mah hi zei zeitindah tlawmpal te aa thlen ning si nanmah nih nan hmuhmi silole am hi caka rak timh nan tein tihin a rak cang i ka lei hin tihin ka ka ṭhial tihin lei in Pathian nih a ka auh deuh ko rua tiin nan ruahmi kha tlawmpal te na kan share kho ve hnga maw? Ka fa aho deuh kha na vun sawm timi te kha vun chim law. Pakhat vui khat ti chim awk ṭhat lai lo caah aho deuh kha dan Te ka pa nangmah un ka ko law. Okay, siseh ka lo mu. Si. Um, siapa kha tuzan ah zelo speaker taktak hi kan sawmmi cu si tuzan kanmah keimah le Pu Bawi Thai hi nanmah Rungtlang au thawng i nan member kan si ve ko kan vun cover mi tu ti zong kha vun kan theih piak cia lo te mah hnu tu nang mani na vun kalpi awk ah na vun foih deuh caah nang kha mithar na si ve tikah kan ni vun pehtlaihnak kha a zero lai caah khan mah te cu nangmah kha kan vun hrilhfiah ta nak si ti phun dang ruat lo in te i siapa tu khan na vun mer san than te lai maw siseh keimah na vun kal ko ca ka vun pe lo lai te si um keimah konglam ka vun chim hlan hin ralhrang kan rak tuan lio hi keimah hi 80 le 85 80 le kum nga in thongkhat zakua 80 kum nga in ralhrang ah ka lut i 2005 tiang kum 20 kha khua ka va sa ve te i cu zong vialte zong cu Bawipa nih tampi a ka thlen piak kan ka life te a ka thlen mi tampi um i cu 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 kan chim ah cu a sau tuk lai caah cu hnu ah ralhrang a ṭhat lonak hi check and balance a um lonak hi kum nga kan si hin kan theih cang kan i piang cang. Natein mah lio cun media timi hi rak um lo lenglei thawngpang hi kan thei bak lo i ralkap chung bak ah anmah camp chung bak ah battalion chung bak ah khummi kan si tikah hin lenglei thawngpang kan theih lo tikah khan cun kanmah le kanmah kan umnak te kha kan tikhor te kha a thuk bik a ṭha bik hika te hi kan paw kan cawmtu tak an si ko ti kha kum nga hlan ah cun kan rak ruah. Natein 88 hrawng a vun si khan cun a vun kal tikah ralkap kha a vun rawk chin lengmang. Kareta lei siseh zei lei poah ah a vun lang hluahmah ti khan kan lung a fim. Sihmanhsehlaw chuahnak ding ah hin a kan hrengtu tampi rak a um. Cucu zei hna dah ti ti ahcun pakhatnak ah ralzam ralkap in an zam ahcun thong nan tla lai ti kha pakhatnak a si. Cu hnu ah a kan tlaih lo si cun kan nu le kan pa tiang zong in hna an hnawh kho hna lai timi tiang zong khi kan rak kan rak phang. Cu ruang ah kan um i Bawipa nih a za cang zeimawzat zong harsatnak an tong ve cang an in ve cang ti tikah 2005 ah khan Malaysia lei kal ding kha lam awn caah Malaysia lei kal ding khan 2005 ah ralhrang cu kaltak in khati khan ka vun chuahnak kha si i cucu kan ṭuan chung ahcun kan mipi hna sinah cu kan ṭuanmi vialte chungah i porhlawt ngam ding pakhat um lo i hngalpinak ding pakhat um lo sihmanhsehlaw tuzan ah kai kan fanu nih na kan hal ca khan kan live te kha kan rak langhtermi si i cucu porhlawt ah ruat hlah tuzan ah kan zohmi nan zate nih aa porhlaw ngam ding kan si lo porhlawt pi ngam ding zong a si lo biahalnak um caah kan rak chimmi si timi te kha kan vun khawhmi seh lo ka lawm. Siseh, tuzan kha se U Fung Mung he ex military officer zong lo khawh si. Cucaah cun a rak kan ngaimi hna zong nih zei ruangah dah Pu Fung Hmung le Pu Bawi Ṭhai, ralbawi hlun, atu ah cun Bothum Bomli zong an si cang lai ka rak timi kha experience saupi ngei ciami an si caah cun atu lio hi Hakha khuahlun atu Nyawngpinpi Rikungpi kha nan theih lai maka kha mi upat lan an ser cang te ka hrawng ne kahdohnak siseh Rungtlang hrawnghrang cawlcangh ning siseh anmah an experience ning in anmah he biachim ding ah aa tlak bik ko tiah tuzan he keimah nih special request ka tuahmi hna si. Cucaah cun tuzan caan zong an ṭhutpi mi hna kha ralkap kong deuh kan ceih lai, raltuknak kong deuh kan ceih lai. Kawl ralhrang aa nei chet deuh, zeidan chambaunak deuh ti kha kan rak ceih lai caah lungsau tein ṭhutpi rak kan zuam u law. Cun Reverend Van Dawt Thawng zong he kan ngakchia tein ṭhangṭimi ka nau le deuh an si. Hakha ṭhangṭimi kan si. Cun thawngṭha chim tete zong khan an rak hmuh lengmang lai. Pathian nih hin ram le miphun caah siseh, a sunpar lianhngannak caah hin siseh, a kan auh ning ha dang cio e. Tuzan caan ah biapi bikmi cu Laimi cu network bantuk kan si. UN nih kan ti lengmang nih Laimi cu network bantuk nan si. Thil ṭha kan in chimh hna zongah a tang dih, thil ṭhalo kan in chimh hna zong nan i tlai dih ti kha si peng. Kan chim lengmang mi cu Israel hna khi nu khat nu dang pa khat an si. An i kaih lonak kha cu tampi ve nain ral kan tu cang lan ti cu annih cu an i bawm dih an zapi tein hohmanh anmah le mah nih al ti lo. Ral tuk lo caan cun al caan kha tampi ve ko zeicah pa lawng khan an nu a dang. Laimi zong Chin kan si nain kan holh a dang Tedim Falam Hakha Thantlang kan deh. Khin Nyuh zong nih rak ti. Khin Nyuh zong nih a rak timi cu Kachin le Chin cu an i thawknak i dang hmanh sehlaw pan ran Chin ro ṭhi be an donghnak cu a khat ko Laimi zong he turo ka no ma sa be me pan ran Chin ro ṭhi be phim ha be ti a rak ti bal. Laimi tham cu kanmah doh ho ṭung lo holh aa dangmi anmah le anmah hmanh a rem lomi ka dohter dih hna lai kanmah doh zong an hau lo dah King Nyo nih ti bal bawi rak ṭuan lio mu Tan Shwe nih phiuh hlan ah Tan Shwe nih 2004 phiuh cu mu King Nyo cu. Mah tikah tuzaan caan ah a kan zohmi nan siah mah cucun kan ralkap khuazei khuazei siah Laimi paohpaoh cu tuzaan caan ah hin aa do ding in si lo aa ṭanh ding kan si kan dohmi ral cu Min Aung Hlaing le ralkap an si bantukin anmah kha doh kha kan rian si aa bawm ding kan si ca tete in siseh thawhbur lei phaisa lei in siseh a zei lei paoh in ruahnak lei siseh a bawm ding mi kan si timi zong ka chim kan duh i hika hin Reverend Van Dawt Thawng zong he an Khrihfabu ah tu mithin um lio si. Sihmanhsehlaw ram le miphun a dawt ruangah a caan a rak pekmi he an Khrihfabu ngaihchiatnak siaherhnak pi kha a kaltak i Rungtlang au thawng atu zan caan ah kan ṭhutpi mi zong he ram le miphun caah thazaang ruahnak a rak chuah kha si. Cucaah cun atu he Reverend Van Dawt Thawng nih na siaherhmi kha na vun pehzulh in na vun kan chimhnak caan si rih lai na sinah caan kan vun in pek tampi kan i lawm. Host na cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Rungtlang Authawng nihin ah a rak zohmi vialte hna sinah siseh, hnulei ah a rak zoh ṭhan te dingmi hna sinah biacah le forhfial kan duhmi hna cu hi a si. Tunai ah kan ule nih an chim cang bantukin atu lio ralkap sining kha cu an kan chimh dih cang i a fiang bakmi cu kan mit in kan purh khawhmi cu ralkap ralkap pawl hi thinphang le thlalau le ṭihnak in an khah lio caan a si ti kha cu a fiang bakmi a si. Cu thinphan le launak le ṭihnak in an khah lio caan ah hin kanmah nih caan ṭha lak in kanmah le kan si khawh tawk tein ram le miphun caah hin suingun chawva hi pek hi siang hrimhrim hna usih timi kha thazaang pek le forhfial kan duhmi hna a si. Bible caah hin kan hmuh khawhmi cu Naaman nih hin Esther le a miphun kha hrawh a timh hna i cu tikah cun Mordecai nih Esther sinah bia a cahmi ka duh tukmi cu atu lio caan te i dai tein na ummi hi a dik bak lomi a si khah ti kha bia a cahmi cu a si. Cucu vun chim ta ka duhmi cu atu ram le miphun atu dothlennak kan tuah lio cuahmah ah hin i hika i a rak ngaimi vialte hna nih hin a Esther bantuk in dai tein um ding caan kha a si lo. I dai tein na um i kei cu kaa sign lo hei ti bantukin kaa pehtlai lo ti bantukin pilot bantukin kut ṭawl caan zong kha a si lo. Atu lio cu nangmah hrimhrim keimah hrimhrim bak kha ram le miphun caah Pathian nih suingun chawva a kan pekmi hin kan zuan hnawh hna bak a hau timi kha forhfial le thazaang pek kan duh hna. Hlei khun in ramdang i a chuakmi hna nih hin atu lio i kan ralkap hna caah hin kan suingun chawva hi siang siang taktak in pek khawh kha i zuam cio ding kha forhfial le thazaang pek kan duh hna i Adam hi dai tein a um ruangah sual hi vawleicung hi sual sual a, a, a chuak ti usih law kan palh lai lo. A ruang cu Eve kha Evi le Satan bia an i ruah lio kha Mirang Bible ca kan rel a si ahcun Adam kha an pawng te um ko i cu an pawng te a um bak ko nain Satan nih a ṭha lomi vialte kha Ruth a lungthin chungah a ruan cuahmah lio ah khan Adam kha dai tein a um i cucaah hin vawleicung i sualnak zong hi a rak i thawknak a ruang zong kha a si i atu lio ah kan mit kan pawng kam bak ah um ko mi a kan thah cuahmah mi kan inn le kan lo a kan khanghpiak cuahmah mi biakinn tangka million tampi in dih in biakinn kan sakmi hna an kan hrawhpiak mi hi i hmuhter lo bantuk i theihter lo bantuk in kan um a si ahcun a poi taktak dingmi a si. Cucaah atu lio te hin caan kan neih lio te hin ram le miphun caah siang ngai tein kan suingun chawva kha kan pek ding kha a biapi taktakmi a si. Ram kan ram hi a ṭha zau te dingmi a si. I bia kan i hal te dingmi cu zeidah a si ti si ahcun nang kan ram a ṭhat lo lio ah khan ram caah zeidah naa tel timi kha kan i hal te hna lai. Cu tikah nang nih ram le miphun caah zeihmanh kaa tel lo tiah na ti sual si ahcun nangmah nih na hrinsor te dingmi na fale caah khan tuanbia ṭha um lo. Tuanbia um bak lomi a si. Cucaah atu lio tein caan kan neih lio tein ram le miphun caah kan suingun chawva he siang bak hna usih timi te kha atu le atu ka nolh zungzalmi cu a si. Hitin tlangkhar ka duhmi cu Pathian nih Moses kha a auh lio ah Izipt ram ah hin kaan thlah lai i sal in a tangmi hna Israel mi hna chanchuah dingah rian kaan khinh ti kha a timi cu a si. Cu tikah Moses nih a nawl pengmi cu ah kei cu hmurchum ka ah ka si, ka tlam a tling lo ti kha a chim dihmi, a chim zungzalmi cu si, cu kan theih dihmi a si. Cu tikah Pathian nih a donghnak bik ah bia a halmi cu a si ahcun Moses na kut chungah hin zei zeidah na kut chungah ummi kha a si a ti. Ṭhiangṭhunh a ti. Ṭhiangṭhunh a ti tikah a si ahcun mah ṭhiangṭhunh kha hin hlonh tuah ti a hlonh i rul ah a cang. Cun mah rul kha a mei vun tlai ṭhan a vun ti tikah khan ṭhiangṭhunh ah aa cang ṭhannak zong kha kan theih dihmi a si. I ka point te cu hi a si. Pathian nih Moses sinah rian a fial tikah bia a cah chihmi cu na ṭhiangṭhunh kha i ken law Egypt ram ah va kal. Mah cu ṭhiangṭhunh hmang tein ka khuaruahharnak ka thil ti khawhnak ka langhter lai ti kha Pathian nih bia a cahmi cu a si. Nihin ni ah a rak zohmi vialte hna kan ram le kan miphun luatnak ding caah hin ṭhiangṭhunh a simi nangmah le keimah kha Bawipa nih kal a kan fialmi kan si. Cu ṭhiangṭhunh cu nangmah le keimah nih meithal kha kan i tlaih men lai lo nain Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi ṭhiangṭhunh kha i ken in ram le miphun caah siang ngai tein aa pe ko hna usih timi te kha a tawifiannak tein vun chim le forfil le thazaang pek aan duhmi hna a si i hnu tu zongah a bei kan te lai a chim herh si le kan chim ṭhan te lai kaa lawm tuk. Ṭha tuk kan i lawm tuk. Na kan hrawmmi chungah sekut samh rih ko hna usih. Kan tuah khawhmi vun tuah rih ko hna usih. Mino zong a hleice in chawva lei in nei hna hlah hmanh seh mah bantuk ah kan i tel khawhmi chungah i tel ko hna usih. Thazaang chuah ko hna usih ti khan forhfial zong kan duh hna. Cu hlei lo ah atu kutsamh kong kan chim bantuk in atu Atu ah hin zel te he a sir le kan ṭial ko e. Kutsam duhmi tlawm siseh, tam siseh, ka phone number 704-794-7628 ah zel khawh si, kutsam khawh si, chawva le in bawmh khawh si ti kha telh chih ka duh. Cu khawh in biahalnak lei kan kal ṭhan cang lai i Pu Bawi sinah kan kal ṭhan cang lai i bia kan hal duhmi cu Kawl hranghrang hi mi nih an fuat tuk ko hna buin zia an ṭuan ṭuan huam ve timi kha nangmah sin lei ah hal kan duh. Ka lawm. Tawi fiannak han ka van chim ko lai i Kawl ralhrang hi zei ruang dah mi nih an fuat hna ti ahcun ralkap nih hin Chinwit chose kan ngaih i kan zulh hnga dingmi he 60 Cingwit chose te ralkap nih cun kan ti i upadi bylaw kan ra sermi mu. Maka Cingwit chose ah khan kan hrial hnga dingmi he lambat pakhatnak ah biakinn nan hrial lai ti se Cingwit chose mu. Biakinn nan hrial lai ti se sianginn nan hrial lai ti se sizung nan hrial lai ti se khua nan hrial lai ti si mipi hriam a tlai lomi kha nan hrial lai hna timi kha tingun chau se khan a zapi chim te tam hnga lai ca te makha tiang kha zici mi kha ka van chim lai makha i upri le bylaw cingun chau se kan ngeihmi vialte kha atu i kan dirhmun zoh tikah atu an dirhmun ralkap nih an tuahmi vialte he vailam tung ta an kan phawi piak mu kan biaknak vialte biakinn kan hrawh piak mu holh le ca an kan hrawh piak mu cunin kan sizung an kan hrawh piak cunin kan mipi zong an kan kah piak hna hriamnam a ngei lomi zong an hrem hna an tlaih hna an thah hna an duh ning paoh in a hmuh an ṭat mu suannak ngei lomi tampi thong an thlak hna minung nunnak tampi a liam. Cucaah cun ralkap hi cu mipi nih cun lung thokhan awk pakhat hmanh a rak um ti lo timi kha ka van chim duh. Mipi caah ralkap cu Ralkap timi cu a hmaan te cun ram nun himnak, mipi himnak ca khi a ṭuanmi ding khi kan si. Sum a sumi pakhat na va hmuh zong khan na sukpi lai ti si. Ti thanmi na va hmuh mat khan ti na va thanpi lai ti tiang kha ralkap nih kan zulh hngami phunglam a si. Atu cu sum a sumi hmuh cu hmuh i va bop cu chim lo dakaw zeidah an tuah? An tlaih hna, an hrem hna, an thah hna cu mu. An hmuhmi minung paohpaoh hriam ngei he ngei lo he an hrem hna, an ai hna, an thah hna, an nawn hna. Cucaah cun ralkap hi mipi nun himnak ca, mipi himnak ca a ṭuanmi si loin mipi he a ralkahmi rian a cian phet ka ti lai cu anmah Kawl holh in calai kan van chim awk kha har deuh a cian phet ka ti ko lai i a cian phet deuh kan si cu. Mipi a raltu cu a cian phet sin ha cu. Mah ruang khan ralkap cu ho hmanh nih tlaihchannak le duhnak thinlung cu an ngei ti lonak si. Kan nih lio hna thongkhat cu ko 80 kum ruk hrawng to hin ha kan nih lio hin cun rai kan tei hmat han ko lam thluan tlung vialte an kan don na nuam taktak tin an rak kan don cu. Kha lio ah khan zei kan ti lai mipi ca fahnak zong cu rak tuah cu si ko nain rairam taktak lawng kan rak hman cu. Sinain hika atu cu rairam a hman rairam he ram lo he hmuhnak hmun paoh ah sinak hmun paoh ah mipi kha an thah an nawn hna an hrem hna an ai hna tikah khan lungwa mipi nih cun zakhat ah zinhih thokhan an thokhan ti lo hna ti cu fiang tein zakhat zakhat zong si lo zakhat ah zinhih bak an thokhan lo hna ti cu kha khan a fiang tein lang zei ruangah mipi hremtu le aitu cu a cian phet an si mah ruangah khan lungwa mipi nih ralkap hi an thokhan ti lonak a si ti kha a tawifiannak in van chim ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Uh, sia sia van sinah kan kal than le e. Zaangfahnak tein na chimmi chungah khan um, daih caan si lo tiin kan fiang tein a fiang tuk in na kan chimh. E cu chungah zeitindah uh, tihin kan kal rih ahcun teinak kan hmu rih ko lai, tihin lungsau rih ko hna usih timi biacah awk na ka theih piak ma? Siseh ka fa kaa lawm tuk. A dang tahchunhnak kha chimnak sa in kan Khrihfabu cawlcanghnak tawk hi ka chim lai i i vai kannih Khrihfabu hi ram le miphun kan thlen khawhnak hnga ding caah thlacamnak lawng hi a za bak lo. Cucaah cun kan kut hrimhrim hi kan samh bak a hau tiah kan ti caah nikum fiscal financial year chungah khan ram le miphun hriamnam aa tlaihmi caah tingkhat le thong 50 le thong nga bak Khrihfabu nih ram le miphun caah kan bawmh hna. I cu lawng si loin thlacamnak zong hi kan nu le hi atu hi rawl an ulhnak hi ni 200 leng a si cang ram le miphun ṭhanchonak ding caah khan khakha rawl an ulhmi kha a si. I mah kha kan Khrihfabu cawlcanghnak kha a si i i cun pumpak in DC ahcun thlakhat ah kannih Melbourne hi vai tukmi ahcun 50 ma 30 ma kha thawh cio a si i cun nanmah le nan umnak cio te ah khan thawh kha a si cio lai ti kha ka zumh i khakha lungdong lo tein thawh kha a biapi taktakmi a si timi te kha vun chim ka duh i i Abraham hi aa palh baknak a ruang te Bible ca kan hmuhmi cu Pathian nih bia a kamhmi cu nangmah chungchuak chungin rosung kan pek lai mi hi na ro a cotu ding a si te lai ti kha Pathian nih ṭha tein bia a cahmi a si nain Abraham nih lungsau loin a nupi Sarah nawl kha a ngaih caah Sarah i a salnu sin fa a ngeih i cu fa a chuakmi cu Ishmael ti si i nihin ni ah hin zeidah a cang ti si ahcun Israel i an ral a ngan bikmi cu a unau pa a simi Ishmael ruang Ishmael kha a si. Cu bantukin kannih zong hi atu i ram le miphun rian kan ṭuannak ah hin lungdongh lo hi a biapi taktakmi a si i kan ralkap hna zong nih nan rak ngaih lai ka zumh ko. Thla kan in campiak hna, suingun chawva zong kan si khawh tawk hrimhrim in kan rak in zuam ko hna lai. Amah belte cu ram le miphun rian nan ṭuan tikah khan dinfelnak te le Pathian bochan bu le hngatchan bu tein hriamnam nan rak i tlaih ding zong kha forhfial le thazaang kan in pek duh hna i i mipi hrimhrim hi cu kan lungdong hlah u sih. A ruang cu tutan hi cu lungdong a ngah bak lomi a si. Kan lung a dong hrimhrim lai lo. Atutan hi cu a dih donghnak tiang hmunkhat te ah teinak alan kan zaang hlan tiang hmunkhat te ah rian ṭuan hrimhrim hi kan hau caah lungdonghnak hrimhrim cu a pelte hmanh ruat loin Pathian bochan bu tein hi ral hi kan tei hrimhrim lai timi lungput in hmailei kar kan hlan dingmi kha forhfial le thazaang pek an duh hna i na bia hal ning te kha a let zong let kho lo mi mi si lai i kan let kho lo men lai nan ka lung chung te ummi te kha ka vun chim mi si ka lo. Cu si ko. Ka lo. Se kan i lawm tuk. Atu kha tlawmpal te Pu Bawi sinah kan kal ṭhan leh i zeitindah atu hi Kalay US a ummi siseh silole a dang lei a ummi siseh zei zeidah biacah na kan duh Kalay US ah siseh Australia ummi siseh Kalay an kan takmi siseh advice thil pakhat te advice na kan pek khawhmi um ma? Ka lawm. Atu lio caan hi kan caan ṭhat lio te si tiah kamah ka hmuh ning cu si. Vairam chungah hin ralkap dirhmun in caan sau ngaipi kan rak dir i ra tu mi zong kan si. Karen ram zong ah Wa zong cunin Kachin ram zong ah Sian ram zong ah khin ral khin rak tuk ve tawn i Pathian na kan dawt in kei hi ka phei le ka ban in ka kah i ral hma he US zong he rak phan mi ka si ve ko. Atu i lasi kan dirhmun ka zoh tikah an dirhmun ka zoh tikah hin ralbawi tampi nih nunnak a liam. Duh bu hmu ci te hna mu ṭanzin hmu te hna thi hi a foi bak lo kan nih lio ahcun hmupi ah khin ummi san hna ka len le thi hoi ka hmat ah phak lo nak hnga khin ummi khi san hna ka atu cu khoi hna zong tampi duh bu hmu ci te hna thi hna bu hmu te hna thi hna ṭanzin hmu te hna cun a tangtang captain te hna zong a thi hna tajet ci a sit sit dot dot in a thi thluahmah hna mi he ralkap he lung si ji he a tla taktak hna tinak kha fiang. Cunin anmah duh tein a tazin lai tazin lai in a lin a vun hna timi he kan nih chan lio ahcun ka theih ba lo ka ti cun ka pe lai lo dah ti ka ruang. A ṭatzin laih te hna i a lin vun hoi ti pawl maw cunen ralbawi tangtlang nih lennet chiah hoi ti pawl maw cunen sakhan sukkhua ti hi cu a sakhan a hme tuai kha cu sukkhua mi zong a rak um ve ko na tein a biapi cu masuk tan khan sin sakhan ti lawng te sakaw sakhan ahcun lungwa nan sok lai lo nga mate tu sakhan masuk ti kha sa ko e thih tiang khan an um lai ti kha rak si ko e a tam deuh cu rak sok lo mi hi a um a tam deuh se sok mi hi cu be bang lawng te salai pakhat hi lawng salai te kama ka ruah ka hmuh ning ka theih bal ning ah cun si ma cu chan ralkap hi a dih deng mang cang hna caah hin kan mipi zong nih ramkip ummi ramleng ummi vialte zong nih hin thazaang chuah u sih tangka thazaang chuah u sih cunin thinlung ruahnak mah le thiammi cio in zeilo meithal lei pangia thiammi zong nih hika hin zuat to hoi hna sin ralbawi zong um cang hna cun a ka kip ah hin catang ngai le mifim engineering a kaimi hna si hna seh fimnak tampi kan ram kan fale nih hin an ngeih tikah hin hi hna nih hin anmah an ti kho ning cio te hin ruahnak rak chuah hna seh an fimnak rak chuah hna seh an ngaihchiat thazaang chuah rak pe hna seh law teinak cu zakhat zakhat ka chim ciang za si ko ka cu zakhat da zahnih kan hmuh cang la hlan cu zakhat zakhat ka ti ti tawn nan atu cu ka van chap zakhat da zahnih kan tei hrim lai hna ti ka ka hmuh zei ruang ah kan tei lai hna tinak a fiannak cu mipi he kan mah lei ah a dir lam cang na mipi he kan bor kho cang e ralkap hi anmah lawng te sarei hna tapung dirhmun a cian phat dirhmun an dir cang ca khen kan han an zeitik an kan kah lai kan zam te lai ti mi dirhmun a dir mi men men khi si cang hna. Atu Rungtlang thawng khe zeitik ah an kan ṭaih lai kan tlik hlo lai ti an ruah ko lai te kamah ka hmuh ning si alan phiu ma kan ṭhawng lai maw kan zam lai la ti pakhat khat hi an ruah ko lai ti in kei ka hmuh ning si ko. Atu an Kamah nih ka ralkap ṭuan ṭi hawi ka hawi le hmat dawk atu aya khan bu ve pahnih thi hna cun zan ti ni te kha ka hawipa nih rak chip cu ka koi a a thi cang hna tiah ka ti. Aw thi lai hna ta tiah chuak lai ti cu nan duh lo ta na mah ong kha ralring te ong khai thi deh ve ma di khan se ko ralkap hi a dih dengmang cang hna. Cucaah cun mipi hi thazaang chuah ko seh, ramchung ramleng bawm hna usih. Atu hei te cu thak cawknak te hna zong zeimaw zeimaw phunphun khan han chim kan tha tho ngai. Nen zong kha an van ceih khan le ne ka tha tho ngai i mipi nih hin thazaang biatak te kan van chuah lai hmun khat te ah ral kan tuk lai hna. Ruahnak thinlung ngaihchiah chawvan ramleng in kan bawmh lai hna i ramchung mi nih heh chat nunnak thap in kan fale kan nau nih khan biatak tein ral an tuk lai i teinak he a rauh hlan ah kan hmuh hrimhrim ko lai tinak kha ramchung ramleng kan u kan nau ummi vialte hna kan miphun vialte hna thazaang chuah ko usih, thawng ko usih, hmun khat te ah lungthin khat tein dir ko usih le teinak cu kan hmuh hrimhrim ko lai ti te kha forhfialnak lei ka van chim duh tampi ka lawp. Si ṭha tuk. Nan chimmi chungah mino vialte cu kan Pathian nih a kan pekmi pahrang hmang cio in zeitindah kan tuah kho le ti ruahchannak bu in ṭuanṭi hna usih timi kha nan chimmi kha um, na chimmi kha hlei in thazaang ka lak ngai. Cu khawh in tu tlawmpal ah hladawh Miss Iang Iang sinah kan ngai le e. Kan ngaih khawh hlan te ah Sia Van Dawt kha tlawmpal te hal kan duh ve i tunai te kong kan chimmi kong khan nangmah na ruah ning ah Khrihfabu kan hruai ning ah a hleice in mino caah hin zeitindah mah kong hin ka rih hna seh tiin hin na kan duh piak. A caan caan ah cun mino kan si bantukin chawva lei zong siseh mah hi zong kan tlinh rih lo tiin kan ruah zeitindah kan pek khawh hna le tiin khan caan caan ah cun a dang lungdong ngai in kan um kho. Nain tein zeitindah nangmah nih advice na kan pek khawh timi kha tlawmpal na dang share ve kho ma? Ka fa ka lawm tuk. I suingun chawva hi mino nih siangkai liomi hna caah cun nan nei bak lai lo ti kha cu a fiangmi cu a si. Sinain ram le miphun aa thlen khawh nakhnga ding caah hin tangka thengmang lawng hi a herhmi a si lo. Tahchunhnak ah media lei zong in nannih cu tampi IT lei ah hin special tampi kan in neih cang hna i kha bantuk tete zong khin ram aa thlen khawh nakhnga ding caah khan nan tuah khawhmi a si. I cu lawng hmanh si loin nan tuah khawhmi cu vei kan ti lai thazaang peknak tete khi bantuk tete hna khi cu ca zong nan kuat khawh ko hna nan ti khawh ko hna kha bantuk tete kha a si i kan fale sinin rian a ṭuan rih lomi hna caah cun sinah cun tangka hi cu kan in orh ngam hrimhrim hna lo. Sinain Pathian nih hin pahrang a kan pekmi hi aa dang cio i cu pahrang mah hi te cu Pathian nih pahrang a ka pek ve ko tiah kan ruahmi te tu kha cu dai tein chia loin ram le miphun kan i thlen nawn khawh nakhnga ding caah mah kha cu siang te khan cun kan hman dingmi kha cu a si ko ti kha forhfial le thazaang pek kan duh hna i i kan nih Australia hin Mercy a um i Mercy kan ti Adelaide a ummi si i ka thangṭhat ngaingai mi cu mino te a si i ani cu rian cu a va ṭuan cang i suingun chawva a pek lawng hmanh si loin Victoria Base a va tlung i Victoria Base khan zeidah a herhmi si timi kha a va zoh a va zoh i a rak kir ṭhan tikah khan mah kha mah i a hmuhtonmi vialte kha a chim tikah khan mino lungthin chungah biatak tein rian a ṭuan i mah nih khan impact tampi a kan neihmi cu a si i nannih zong kha kha bantuk te zong khan a lam kan kawl lai te khan cun a lam vihnak tete zong kha tampi um ko timi te kha vun sim ko a tawifiannak te tu mah te kha vun sim ko seh law te ka lawm. Ka lawm tuk naite kan chimmi chungah example pakhat tahchunhnak kan neihmi pakhat cu yang yang si ko rua. Chawva lei in cun zeizah te kan cun thei hram seh atu a caan te a kan pek khawhmi zarh fatin te hla a kan sak piak hladawh a kan sak piak timhtuah piak a dang tuah ding zong a duh ko lai caan caan ah cun a hawi le he leng chuah silole chungkhar he umṭi zong a duh ko lai sihmanhsehlaw miphun ruah bu in zarh fatin te kan telpiak chung zongah a hlei in lawmhnak biachim kan duh. Tu caan cu hladawh yang yang sin kan theihnak si lai. Hello, Rebecca ka lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh i tu ka vun sak ding mi hi Pu Fung nih a ka request mi minute pakhat tlai hnu cun timi kha vun si lai. Zing ka thawh ka hung tla. Minute pakhat te lawng ka zulh ding tlang pi cu a chuak cang. Ka kut fakpi in ka thlir. Fakpi in ka hung au ee. San a tlai ti lo minute pakhat tlai bu cu. A chan a rangmi kan vawlei rocket bang a tlimi caan ah kei hi miphun hruaitu ah kaa tlak maw tiin lungkil ka nawl tawn. Minute pakhat kan tlai sual cu tawi khawh ti lomi kan chan ah Bawipa tuurun khaltu hawi si ve hi thinlung a ba riangmang ko le. Damnak siizung kan panh. Minute pakhat ka tlai. Dam khawhnak ding ah zawtnak a luan cang. Tangka tampi in ka liam. Chawva tampi ka dih ee. San a tlai ti lo minute pakhat tlai hnu cun. A chan a rangmi kan vawlei rocket bang aa tlimi caan ah kei hi miphun hruaitu ah kaa tlak maw tiin lungkil ka nawl tawn. Minute pakhat kan tlai sual cu tawi khawh ti lomi kan chan ah Bawipa tuurun khaltu hawi si ve hi thinlung a ba riangmang ko lai. Tlik zuamnak ah kaa tlik. Minute pakhat ka tlai. Hawi cu tinhmi kawltung an phan deng. Ka tha fakpi in ka chuak. Fakpi in ka hung tli. San a tlai ti lo minute pakhat tlai hnu cun. A chan a rangmi kan vawlei. hruaitu ah ka tlang maw tiin lungkil ka nawl tawn. Minute pakhat kan tlai sual cu tawi khawh ti lomi kan caan ah Bawipa tu run khaltu hawi si ve hi thinlung a ba rang bang tawn e. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk yang yang. Biazai ṭial le paci, paci suai thiam pa nih paci vun suai mi khin sullam tampi ngei. Biazai ṭialtu nih a chimmi kaupi kha a tawinak tein a vun ṭial i a satu nih na vun sak tikah khan kan vun ngaih tikah hruaitu zeitluk in dah biapi caan zeitluk biapi timi kha hlan na vun hrilhfiah dih i a thei ngaitu vialte a satu yang yang cung sen cung lunglawmhnak tampi kan ngei tu cu Pufung kha hal duhmi te kan vun ngei i zeicah cun anih hi ralkap kun 20 bak a ṭuan balmi si Kawl ralhrang ke meithal tai balmi si tikah an aa nei chet an aa ta chet zei bantuk dah a si timi kha amah nih experience a ngeih cia si bantukin hika hin hal ka vun duhmi cu atu lio kan ral teinak ah hin zeidah a biapi zeidah a herh na timi nangmah nih na lung ummi te kha mipi sinah na vun kan chih nak caan si rih lai tampi kan i lawm. Siseh, siapeng ka lawm. I ka vun chim hlan tiah yang yang na cungah lawmhnak tampi keimah pumpak in ka ngei. I mah hla te hi Reverend G Biak Peng nih a phuahmi hla si. Sullam ngei taktak. Pathian hla kan ti na tein ramkhel lei, biaknak lei, dothlennak lei a kem dih rua tiah keimah nih cun ka hmuh. I a palh zong ka palh kho men. Hruaitu kan biapi ning zia siapeng nih chim cang. A caan a biapik ning zia siapeng nih chim cang. Cu zeidah ka chim duh ti si ahcun atu kan dothlennak zong ah hin caan ṭha kan ngeihmi te kan caan hi a hman zia kan thiam lo si ahcun caan nih a kan kaltak sual lai i cu caan kalpi khotu ding ahcun hruaitu kan va pit zia hi hruaitu timi khi lutlai bik khi a si lem lo. Atu Rungtlang au thawng kanmah kan team ti te kan kal khawhnak zong hi a pakhatnak a Bawipa thawng a si ko na tein team leader tete nan ṭhat tuk ruangah tuni tiang a kal khawhnak a si. Cucaah cun hriamtlai kan si ah Pathian bia lei in tukhal lei kan si ah ka hin siapa zong aa tel ko nan hei chim ko ning law a zeikip ah lutlai hruaitu dirkamtu zei kan biapit ning zia te kha hla nih khan a vun tlin dih rua ka ruah i sia biak peng zong hi hla phuah thiammi si Pathian zong a duhmi si Pathian nih hi hla a phuahnak cung zong hin a hla zong nih siseh amah sia biak peng zong Bawipa nih ina kan hla ṭha phuah khawhnak ruah khawhnak tial khawhnak phuah khawhnak pe ko seh timi te kha pepe par te ah vun chim ka duhmi si siseh tuzan caan ah kei ka rak i tel ve khawhnak he ka thiam ruang ah si lo i ka theih ruang ah si lo i kan kum khua lei in kum 50 le kum li cu kan tling ve cang upa lei kan si ve cang sihmanhseh mah vialte kum 20 chung ram le miphun caah zeihmanh kan ṭuanmi um lo tu cu Bawipa nih damnak kan pek rih i ram le miphun caah zeidah kan ṭhahnem ve lai timi ruangah hin tu ni tiang tuzan tiang zong hi ka hin ka rak tel ve nak si pumpak credit lak duhnak pakhat hmanh um lo pumpak porhlawtnak ding pakhat hmanh um lo porhlawt lak zong ka si lo timi te zong kha bia hmaithi ah vun chan ka vun duhmi si. Um, Bawipa hi a ṭha tuk hlan ahcun Kawl ralhrang lakah kan rak i cawh tik ahhin biachim zong kan thiam lo i bianem chim zong kan thiam lem lo sihmanhsehlaw Bawipa nih mipi lakah ṭhutdir khawhnak Khrihfabu lakah ṭhutdir khawhnak kan pek i kan vialte zong hi hlannak cun tampi a nem ko na tein Halkha fa kan si caah kan bia zong direct a phei deuh in a kal sual zong ah khan ruahzia na kan thiam lai nak kha si atu kai kan hot sia peng hin kan i lo pah ve cu kan bia a phei in kal le cho zong a kai lo chuk zong a rum lo a phei bak a kal tikah mi khi a va pah tawn hna i mah ca cun tuzan a kan ngai mi nan zate zong nih keimah zong kha ruahzia na kan thiam lai timi kha vun chim ka vun duh mi si. I ral teinak timi ah hin biuha tampi um. Natein tuzan ah biuha pi zong khi a va sawh kho lo men. Sihmanhsehlaw keimah bak nih cun hi bantuk in kan kal ciami zong ah siseh, kan kal lai dingmi zong siseh, hi kan teinak bik ding ah a si ko rua ti ka ruahmi cu a pakhatnak bik ah lungrualnak kha si ko. Lungrualnak. I atu ah kan Chinram ah kan lung aa rual ma rual lo timi tuzan ah keimi nih ka chim lai lo. Kan theih dih tam deuh nih. Amah balte lungrual ding in kan kal cuahmah lio kan kal lio ah ṭih a nung bikmi a poi bikmi cu Kawl nih Ciaphu nau ah ti si hna nih theihmi zeihmanh evidence um lomi cun mah zong nih a fiang bak ti theih lomi tahchunhnak ah tunai zong ah kan host rak chim kha ka vun theih rih ko. ZRA pawl Hakha an phan hei ti bantuk a tampi an phan ti bantuk kha khatte hna a te tuai ngai mi te hna bia zong nih khan atu ka vun chim duh mi kha a vun zalo ngai. Ya ti si ahcun ZRA an phak le phak lo khan buai ding a si lo i tuanvo ngeitu nih an theih ko. Nan nih kan nih nih tuzan ah ZRA an phan ma phan lo zei ruang dah an phak timi kha kan rian si lo i an phak kan theih tu evidence zong tha ti kan ngeih dik bak kan theih ko a si ahcun tuanvo ngeitu sin tu ah khan kha khatin an phan ti kan theih ti kha ah kanmah nih thawng kan thanh hna ding i kan theihter ding hna si. Cucu ral teinak ah a biapi takmi cu thawng fiang a si lomi le thawng dik a si lomi ciaphu naw ah mah nih mi bia chim chommi theih chommi ca ṭialmi media kip zong khi a hmaan ah ti ruat hlah usih. Ca a ṭialmi paoh zong khi bia hmaan an ṭial dih tiah ruah phung si lo. Mah nih nuhrin thluak zong in tuak pah ve hau. Hi hi thil hi a cang kho ma cang kho lo ti tiang khi tuak hnu ah thawng kha thanh i biafiang kha tuah ding si. Cucaah cun biafiang lomi thanh le biafiang lomi vaivuanh pi le chawhvah pi nih khin teinak timi cu ral lawng kha si lo a zei bantuk teinak paoh ah khan biapi tukmi si timi te kha pakhatnak ah vun chim ko vun duh. Cun a pahnihnak kan lung aa rual cang. Zeidah kan tuah lai? Teamwork a hau. Teamwork cu lungrualnak in aa pehtlaimi si. Cucu zei he dah ka tahchunh cu tuzan ah Rungtlang au thawng i kan ṭhut khawhnak, pakhat le pakhat passing kan i chanh khawhnak, kan kal khawhnak hi teamwork kan ngeih ruang a si. Keimah timi lungput kan ngei lo. Keimah ka thiam bik tinak lungput kan ngei lo. Mi sinah hlathlai duhnak lungthin kan ngei. Mi nih an chimmi bia kha pom khawh le cohlan khawh kan i zuam i cu ruangah Rungtlang au thawng zong tuni ah mipi nih na kan zohnak le Bawipa nih a kan umpinak thawng an si ko. Sihmanhsehlaw a chung i aa telmi teamwork kan ngeih ruangah tuni tiang hi a ṭha bik in kan kal khawhnak a si. Cucaah ral kan dohnak ah teamwork kan ngeih hau. I hriamtlai min pawl khi cu chim hau lo i hriamtlai ti khin cun a huap dih ko caah hriamtlai pakhat nih camp pakhat a doh lai tikah amah lawng nih a doh kho lo ding a si si ahcun tuni tu lio ah kan i tinhmi cu Min Aung Hlaing tei kan i timh ko caah kan ral aa khat ko ti cu kan chim. Kan chim bantukin kan tuah hau. Chim lawng ngah lo. Baibal ca chung zongah na zumhnak cu na tuahsernak ah lang set ti si. Cucaah cun kanmah zong nih kan i timhmi aa khah ko ahcun aa khat ti lawng ah na ngah lo i kan tuahsernak a langh ho caah hriamtlai pakhat nih timhtuahnak a ngeih si ahcun a theih ko ahcun a tei lai lo ti kan theih ko a si ahcun tahchunhnak cu vun la ko si te kanmah Halkha CDF kan si ko caah Halkha CDF in la ko si law Halkha CDF nih camp pakhat doh a timh tikah bawmh halnak a um kho men tantaman yiya lei zong in siseh zei bantuk lei zong in kha matin matin ka si caah bawmhchanhnak ka herh ti si lai khat lei zong nih aw kan holh zong aa khat lo kan kal ning zong aa khat lo policy cu aa khat lo kho men natein kan dohmi aa khat ko si ahcun siseh i bawm hna usih i chan hna usih pakhat le pakhat i sawm duhnak pakhat i rak sawmnak zong kha pakhat nih cohlan piaknak Raldo zong hi teamwork lo cun a kal kho lo timi kha cu a fiang ko. Cucaah cun teamwork hi tu lio ah kan ngeih hau. Tunai hla kan ngeih bantukin kan caan kan ngeih chunh mi te chung hin hihi lungrualnak le teamwork hi kan kalpi hau timi kha a pahnihnak a vun chim ko in duh. Cun a pathumnak ah um, mipi hi kan vun biapi ngai. Ral teinak timi cu mipi tel lo in a kal kho lo. Ralkap hriamtlai timi zong kha zei in dah aa thawk cun mipi in aa thawkmi si. Mipi chungin a teima dohmi le hawi hlei do in ram dawtnak le thil duhnak le thil ti khawhnak a ruat kho dohmi mi pakhat nakin kau do i a rawk a ruat khomi minung i hruainak le i sawmnak in phu pakhat le hriamtlai timi cu a chuak. Cucaah mipi chung i a chuakmi kha mipi he connection kan tuah lo i kan kut cungah hriam a phan cang. Kanmah kan policy ning kan kalpi lai. Mipi nih an zulh khawh lo zongah a poi lo, kanmah nih kan zulh lai ti bantuk hna a um sual si ahcun kha kan palh lai tiah keimah nih cun ka hmuh ning si. Kan policy zong kha mipi nih an i hrawm khawhmi policy, mipi zong nih an cohlan khawhmi, an dawi khawh vemi a si khawhnak ding khan a si khawh chungin kan sui a hau ve i amah balte mipi duhning paoh in kal lai ti kha cu a si kho ve lo, mipi le zong nih kan theihthiam piak ve hna hau. Hriamtlai an si caah hriamtlaihnak le kahdohnak le teinak an hmuhnak hnga ding si ahcun mipi nak cun an thei deuh lai. Cucaah ralkap caah cun an policy cu tam deuh a si ko lai na tein supporter a simi, bawmtu a simi, dirkamhtu mipi hna zong nih an i hrawm khawhnak chung tiang kha cu kanmah zong nih khan kan ruah ve hna a hau. Atu ah nan tuah lo ti si lo, nan tuah ko lai, an tuah ko lai. Natein mipi lei zong nih an dawi khawhmi kha a hau ti kha vun si. Cunin um, mipi zong he bawmchannak a si kho cang. Hi tunai ah kan host zong nih a vun chim ko rua ti ka ruah, kaa palh lo sual maw? Kaa palh sual si le ka ngaithiam law. Rungtlang teinak ding caah camp pakhat kan va lak i va teinak ding ca zong si zei bantuk hmunhma va lak ding zong va si ko si law maka i a ummi pawngkam i khuami le mipi nih kan tuar tuk lai ma timi hi ralkap lei hriamtlaimi nih kan ralkap hna nih hin an ruah hrim timi hi a fiang. Cun zei bantuk hriamtlai zong nih hin an ruah cio lai. Anmah le an khua an miphun caah hin mipi an tuar lai lo ding hi an duh tuk ko lai. Sihmanhseh ral timi war timi cu mipi he aa pehtlaimi an si caah mipi nih tuar lo awk ṭha lo, an tuar bak ding kha si. Kan duh zongah duh lo zongah teinak kan duh si ahcun an tuar bak kha hau. Tahchunhnak ah atu ah Thantlang a kaang dih cang. A kaang dih cang i Thantlang mipi nih an tuar i umnak ngei lo in tu lio cun an vai dih i hmunhma dang ah hmun an khuar i an um timi kha kan zapi nih kan theih. Cu ve bantukin teinak kan hmuhnak hnga ding caah mipi zong nih an in tuar ve hau. Tahchunhnak ah Hakha khi va si selaw Halkhami ka hin kan tampi kan chung kan khar hna zong an um ve cio lai. Kanmah le kan chungkhar pumpak in in tuar cu kan duh lai lo. Sihmanhseh tei kan duh tak ahcun kan pekchan ve hau. Teinak kan hmuh cun pekchannak um lo cun a kal kho lomi si caah teinak kan hmuh khawhnak ding taktak a si ahcun mipi zong nih rak kan tuarpiak ve u, rak kan inpiak ve u. Ramleng in nan um ruangah rak au sawhsawh hlah u, rak kan ti hlah u. Ruahnak le advice timi cu i pek hau, chim hau. Cucaah cun nan tuar lai. Tei taktak kan duh cun rak tuar ve u, rak ing ve u. Ahote chung kan si paoh ah, ahote chungkhar kan si paoh ah kan duh zong duh kan tuar lai. Cucaah cun mipi hna nan inn nan tuar nak ding ah a har ko lai, rak kan tuarpi ko u. Kan ralkap hna zong nih zei bantuk dah timhtuahnak an ngei timi cu caan nih a kalpi bantukin a lang te ko lai. Khi ti tu ah dirkamh tu kan hau. Cunin teinak ah a herh taktakmi pakhat cu ral pakhat kan tuk lai tikah camp pakhat khi kan lak lai tikah keimah nih kan ti tuarmi cu hlathlaitu kan thlah hna i mah sakhan pakhat chungah khin minung pazat dah an um? Zei bantuk hriamnam dah an ngeih? Zei bantuk caan ah dah zingka ti an then i zanlei ti an then? Zei bantuk caan ah dah zeidah an tuah timi khi ngiat hnu lawng ah mah khi camp pakhat khi van am a si tawn. Cucaah cun kanmah ralkap lei zong in hlathlaitu hi kan herh. Anmah ralhrang zong nih atu hi a kan hlathlai hluahmah ko lai. Hlathlaitu an um hrim. Atu Hakha khin kanmah miphun chung zong in an um ko lai. Khakha hlathlaitu pawl zong kha kanmah nih theih khawh kan i zuam hna i kan theih khawh hna si ahcun ralhrang sinin bia thli bia an thuhnawhmi tampi kan lak khawh lai caah kanmah lei zong in hlathlaitu hi kan biapi taktakmi si. Nan tuah ko lai, mah nak zong in ṭhawng deuh in tuah khawh i zuam hna usih law cuticun teinak hi kan neih cuahmah ko lai. I ka bia zong vun sau i tuzan kan sawmmi siapa si ko na tein donghnak bik tiah pakhat vun chap ka duhmi cu tunai ka vun ṭhut pa khan ka vun relmi pakhat cu aa sapai te Hakha sapai um ko zei zei tiah nan rak ṭial mi kha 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 ṭial hlah u ti keimah nih cun ka duh kha zong nih khan teinak lam kha tampi a donh khan tiah ka theih. Tha tein nan theih ko ahcun nan theihmi te kha biathli te kha la kho u law ṭuanvo ngeitu sinah pe ko u law ṭuanvo ngeitu nih khan tunai ka chimmi hlethlaitu nih khan an hlethlai lai i a mah hi a dik bakmi si za za aa sapai si ti an theih ahcun an fim tawl te ko lai. Nanmah nih media hin phozam tuk lem hlah u a herh lo. Khani khan hmailei kan kar hlannak tampi a donh khan timi te kha sau nawn ten ka vun chim i na vun kan halmi ka vun cover kho maw cover kho lo dik siak peng ka lawm kha. Chimmi chimmin ṭha bak e herhmi lawng te si. Hika zong hin Kawl ralhrang nih Myanmar Tatmadaw a timi Min Aung Hlaing le Sikhuai rui kan hei ti ko hna ti kan mah nih cun mah zong nih khin rak thei hna seh ti ka duhmi cu tuzan caan ah mah lei chun ah Laimi he vawlei cungah kan khat dih. David la nih chim bantuk khan vawlei cung ka tlawnnak ah Laimi um lonak khua um ti lo ti. Asia ram ah siseh, Europe ram ah siseh, Australia ram ah siseh, Canada, hika hin Mexico, US tiang khat dih cang hna. Kan i tlai dih hna. Information vialte kan i pe dih hna. Zeidah cang timi minute panga, minute pahnih chungah kan theih dih. Cucaah cun Hakha chungah siseh, myo dangdang zong an si, si hna seh, kha bantukin dothlattu an um ti khan cun one two three in theih dih colh ko hna lai. Cun kan ralkap hna, rian ngeitu hna nih ṭavuan an lak fon ko hna lai ti zong kha chim ka duh i tu cu. Hika zawn hin Rebecca nih update in kan tuah piaknak caan si lai, mah nih vun, an vun kan hruai ṭhan cang lai. Rebecca sinah caan vun piaknak caan si rih lai. Seh kan i lawm. Update in ummi kut a kan samhtu 50 in Pu Fung Hun nih tuni chungah a kan pek khawhmi cu 50 a si. Mi ka thangṭhat tak nan duh hna. Cukhawh in Siavan sinah kan kal ṭhan lai i tuni chungah kan in hal khawh lomi na siaherhmi te tlawmpal tein kan in hal khawh lomi na siaherhmi te tlawmpal tein na kan share khawh ve ko ma? Eh, siseh, kaa lawm tuk a tlamtling deuh ko rua tiah ka ruah i caan nan ka pek mi cungah khan kaa lawm tuk ti kha chim ṭhan le nolh ṭhan lengmang ka duh i i pakhat te forhfial le thazaang pek kan ka duhmi hna cu online chung ummi vialte hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu atu lio kan ram a ṭhatnak ding caah ral kan tuk cuahmah lio caan ah hin a si khawh si ahcun kan lei hi chiatnak lei nakin ṭhatnak lei forhfialnak le thazaang peknak tu ah khan kan lei tu kha siang deuh hna usih ti kha forhfial le thazaang pek kaan duhmi hna a si. A hleikhun in atu lio i ram doh lio caan ah hin soiselnak ti ahcun na chim a si ahcun nangmah lila kha na palhnak le na ṭhatlonak kha mi nih an in chim ahcun chim cawk lo an nei ve dingmi khi a si i minung khi a tling bak lomi a tlak lomi lawngte kan si i cu i tlin lo bu le tlak lo bu cio in rian an ṭuan hna tikah nunnak thap in rian a ṭuan cuahmah mi hna khi thazaang kan pek khawh hna lo hmenh ah thangchiat le thachiatnak ding bia tu kha cu chim le rel le caphawt kha i sum hna usih timi te kha forhfial le thazaang pek kan duh hna i cun a donghnak bik tiah forhfial kan duhmi hna cu nihin i a rak kan zohmi vialte hna thil pathum tein cah kan duh hna i cucu aho paoh nih kan tuah khawh dihmi a si. A pakhatnak ah kan ram le kan miphun aa thlen khawh nakhnga ding caah thla cam cio hna usih pehzulh in timi kha vun chim ka duh i a pakhatnak ah thla cam hna usih. Thlacamnak lawng si loin chawva zong in a ram le miphun caah i tel hna usih timi kha cah kan duh hna i a pathumnak ah cun thazaang peknak ram le miphun caah rian a ṭuanmi vialte kha thazaang pek khawhnak ding kha kan hmurka kan leidang zong i siang cio hna usih timi te kha forhfial le thazaang pek kan duh hna i vawleicung mifim thiamsang hna nih an chim ning ahcun second pakhat ah hin minung pakhat in pahnih karlak kan thi e an ti. Minute pakhat ah hin za le minung 105 kan thi e an ti. Nazi pakhat ah hin minung 6316 kan thi e an ti. Nikhat ah hin tingkhat le thong 50 le 1600 kan thi an ti i Cu thihlonak he a khatmi vawlei ah kar a hlangmi kan si nain nihin ni tiang nundamnak kan hmuhmi ah hin Bawipa cungah lawmh biachim hi daithlang hna hlah usih law Bawipa nih a kan pekmi kan ram le kan miphun kilhkamh le zohkhenh hi daithlang hna hlah usih timi te kha forhfial le thazaang pek aan duhmi hna a si. Ka lawm tuk nan zapi cungah. Mah kha si ko la mu ka lawm tuk. Siseh, kan i lawm tuk. Rebecca kha van hngah na tin a aw khi van bio khi van pe lo ko lai. Tu cu bawi ṭhai le sin le khan kan van kal lai e. Amah nih ralkap an ṭuanmi ṭimi chungin ralkap nih an ṭih taktakmi le an huam lo taktakmi ral an tuk lio ah an huam lo takmi le an ṭihmi kong kan chimhnak caan si rih lai. Siseh kai lo. Hlan lio ahcun raltuk khi a mik nak khan hmuh ti kha si kaw a mik kan ngaih i kan ṭih zongah kai ṭih lo zongah kai ti kha rak si kaw hlan lio chan ahcun khati khan rak si atu chan cu raltuk kha an ṭih bak cangmi cu zeidah a si ti ahcun kan ralkap pawl hna hi anmah nakin a yi chin ngai deuh cang hna. Kan ralkap hna hi mano sin ha, tutut lalat sin ha, fimnak lei zong in a za hna, thinlung ruahnak zong a za hna, thazaang zong in a za hna i ralkap nih hin lung an ngap ti lo nak hna cu hihi ka le ka hmuhmi si. Atu ralkap hna khi hei ruat law a der thawmmi luklak rai an va tuk hmatan ko an ṭih tuk ruangah zeidah an tuah sivai pei an din an ei i an kai thluahmah ko cu. Sin le ko an kai ko cu mah kha an ngap ti lo ruang khan si ko cu. Fimhrin tein an kai an rai an tuk ti lo nak kha mah kha si an ṭih tuk hna ruang khan si tampi si an hman rit si si an hman i thih zong a ṭih lo bantuk in an kainak le rai an tuknak khi a si. Mah kha kha biapi cu si ko. Zei ruang dah rai tuk an ṭih ti ahcun mah kha kha a yi chin ngei ti lo hna. A yi tuat sawsawh si hna. Cunin a tam deuh cu ṭhohnuk in an rai an tuk tikah ralkap chung minung an um ti lo tikah siṭan a ka bia lomi zong an auh hna i an ka sangh hna. Cun ungna cu kan zong an auh hna an ka sangh hna. Tar deuh zong an ka sangh hna. Ma cunin tatzin ah sitzi a chini zeihmah thei huaha lomi ṭhohnuk in an rai an tuk ca hin Ral tuk zong an ṭih khun i a thi zong an thih khunnak he a si i cucaah cun zeitik hmanh mipi kan ralkap cu an tei bak lai lo hna timi cu zakhat zakhat ka chim zungzal mi a si. Tu a zi chin ngei ti lo hna cu a zi tuat sawsawh lamkam a vangmi ralkap a lutmi cunin a leng ah piahtana phunphun in ralkap a rak lutmi lawng te an si caah a zi tuat lo lawng si hna a zi chin ngei lo hna ma ruang cun ral zong an sung zungzal ko lai i ral tuk zong an ṭih zungzal ko lai i an tuk zong a thi fawn lai hna ma kha fiang tein kai cu ka hmuh kho mi si. Siseh ma cu karlap ma cu ral tuk an ṭihnak kong he cun. Siseh, tampi kan i lawm. Tuzaan caan ah hlanlio i ralkap caan saupi ṭuanmi pahnih nih nan van kan ṭhutpi tikah hin a tlam a tling khun. I theih kan duh ngaimi zong cu si. Pu Bawi Ṭhai nih khan van peh lawlaw rih law Ralkap nih hin mipi ralkap hi mipi nih an in huat tuk ko bu hna zeitindah mipi hi dalan hei ti le sungṭhoh hei ti le nan sinah bia rak phuangtu tete hin nan hman ning hna zeitindah nan tuah hna nan hman hna timi kha vun peh lawlaw rih law kan i lawm. Oh, karlak. Hihi dalan timi hi cu mipi chung zong hin ralkap i a chungkhat mu ralkap lei ṭang hi tampi cu ra um i zapi ten zakhat le zakhat cu mipi lei a ṭangmi kha rak si ve lo ca khan ralkap i a chung khar he a pehtanmi u nau maw rualchan cingla maw zong kha rak um cio hna. Cunin a cheukhat cu ralkap ralkap in a chuak i zei kan ti la a leng lei a leng lei bia kha ralkap chungah a chuahpi mi ralkap in a chuakmi tampi zong kha um hna. Cun a cheukhat cu an va le a thi hna i ralkap chung khan in an chuah hna i a leng ah khin zeimaw khi pawcawmnak ca harsa ngai ummi pawl zong khi phaisa pheh pheh zong in tidin an laksak mi zong um hna kama ka hmuh ning mu. Khi pawl tete zong khi kanmah chan lio zong ah a um pah ni khan mi si. Cunin ralkap hi a tam deuh cun anmah lei ṭang he an rak um ve rih caah atu zong ah hin dalan dalan an ti len ko mi cu ma cu si ko cun Pyusawṭhi an phoih mi hna he a tam deuh cu Cengkhan i phoih hi si hna kamah ka hmuh ning mu Cengkhan i phoih hi ralkap her pehtanh mi bak si hna ko khi hna pawl nih khin a tam deuh cu tidin he a chuak lut mi he mikhin ha sin khin an hmuh kho ti kha kamah ka hmuh ning a si. Cunin a tam cun a cheu cu ralkap i chungkhar lei in ralkap rualchan lei in ralkap nih atu harung tlang te hna khoi zoh hna law ralkap nih an thin mi kan lainu tampi hna cu mu kan lainu tampi hna i khi kan lainu khi dalan si lo hna ti kan ti kho lo cu mu an vale cu an thip bak lai hna cu an vale thihnak nunnak cu an thip bak lai hna cu ei mah ruang ah khan dalan tiah kan timi hna hi a hau hleipi ong si lo hna ralkap pawngkam ummi le ralkap nupi le hna le macun ralkap cingla rualchan le cunin ralkap in a chuak mi hi ruahnak ṭha huaha mi ruahnak zat a ngei lomi minung ralkap a chuakmi zong hi a tam cu mu. Ralkap cu hlan lio cun kan ti tawn bangin fimnak ngei ngai mi cu ralkap cu luh theng si lo cu mu. A murmar deuh lawng te kha rak si kamah keimah thok hin a murmar deuh lawng te kha rak luh si ko. Khuachuk khuacho zong ruat theng lo in tangka hmuhnak si paoh cun makha dalan a ṭuan mi zong kha tampi hna. Mah ruang ah khan a si ti te kha van laksak ka duh kamah ka hmuh ning. Karlak. Siseh, ṭha kan i lawm. Cun pakhat, ralkap nan rak ṭuan lio ah mipi nan tlaihmi hna si hna seh, cun tapung nan tlaihmi hna si hna seh, nan hrem hna ma, nan that hna ma, ma kha vun kan chim ṭhan law law, vun peh law law. Karlak, kamah ka hmuh ning le kamah ka ton ning in cun Chinmi pin ti si kaw amna bia um, rairam pakhat ah khua pakhat um i kha rairam chungah khan a biapi te cu minung minung kha kan tlaihmi hna um si ma kha cu ṭhuat bak si ko he der e a tin te hna he phawi an phawi hna maw kama ka hmuh mi cunen an ke an hlim hna i salat piang khan phaih i salat piang khan phaih i makhi salat piang khan an hnor na ar thla tuk i a tolh a tolh mi bantuk khan an an nak dik lak an hnor hna chim an ti hna an chuih hna an bengh hna khuazei ka ra meithal na chiah ti kha si ko ralkap bia ha ca namah kha ral na si ko lo si ti kha si ko i ka si lo ti zong ah ral na si lo mi kan zian na um ti kha si ko me chit nei mi si ralkap ral hmunhma a si i ral hmunhma na um ca rai bang na si chim ti bak si ko a chim hlan tiang kha der si ko der i a cheukhat pawl cu an cerh ti lo ah khin a chim mi zong um hna a cheukhat cu ram le miphun ca lung ka chim kho lo ka that tu timi zong cu um ve hna i an nunh mi hna cu ka hmuh bal lo hna Makhan ha va tlaih i va kalpi le e va chok le va hrap le rawl va pek le ti pek zong a har an ti. Khiti khin an sin hlo mi hna lawng te khi si ko. Cucaah cun ral kan tuknak hmunhma ah hin cun khawi pawl kha hrem bak mi hmuh mi paoh cu hrem bak kha tu kha cu ralkap i a sin la si ko duh cun mate thiamthiam cun si ko i hlan lio tu cu sin mi pin le lawng khan hman mi si atu cu sin mi pin si loin hmuhnak paoh hmunhma paoh khan mi an tuahmi tu cu pak na ngai hna. Kama ka hmuh ning ah. Ti cu hrem le ai tu cu hrem bak eh. An ha te hna zong pei an thlok hna cu an tin te hna zong an tlawh hna. Salat piang an hnor hna. Hrem tu cu a dih donghnak bak an hrem hna. A nuammi paoh nih chuih i a nuammi paoh nih thok kha si ko. Makhan an cerh lo ahcun an va chim i a cerhmi an um si cun ramleng phun ca kei cu ka thih zong a pei lo timi zong rak um bak ve hna. Atu nam paw sakhan ah khin nu pakhat kan rak tlaih i nam paw sakhan ah an tlaih i an hrem i salapiang nu fa cu zaangfak cu rak si ve. A tisa le no khe tung ko. Makha kha a hni kha an phai i Salat piang bak khan an hnor ciammam minung fa a cheh bak a cheh lo. A donghnak ah cun a chim bak ve ko. A chim i men khuan thalung pakhat a hlannak ah hin meithal le zianthong le kuan le lennet ci to hin an thuhmi um tiah rak ti. Makhan kan von ciammam cu cu i cun cabuk tang ah cun tikhor te um kha tikhor cung bak te ah khan khor ca ngan pin an cawh i hiti ta man zoh hin cun cun cabuk nih khan a chit ti hmuh khawh ding lawng si lem lo. Cun a chim za cun a celh ti lo a chim za cun tisa pho kan ti lai cu kan vong kal cu a tam ning a tam ning he zian le kuan le MC chok 21 22 hei ti pawl macun a hlan lio cu brengkan brengkan he khuadei in sama an rak lak mi theo salen cun ralkap cun an lak mi G3 G4 thawng kha zun khat hnih erte macun let bung kha a thingkuang kuang da thong ma se cun zeilo chok se ma ma bung ti na ma sing piang bung ti hei ti pawl kha tam tak tak kan lak ma kha kha kan rak thiar ma cu thai te cu kan lak cia thiar thai te cu zarh khat hrawng tlang kan rak thiar kan rak thih deng ma ti cun a si ti sa hi a mi hrem la ai tu cu an ton bak ko khuazei khua phak ko ah hmuh mi cu hrem bak kha rak si ko chin mi pin paoh ahcun rak hrem kha si ko ti kha a tawifiannak van chim ka duh kharlok. Siseh, tampi kan i lawm. E, tuzan hi saupi kan rak ṭhu kho lai lo ruang cu Australia ah hin mithi kan ngeih bantukin hika i rak kan ṭhutpi mi Reverend Van Dawt Thawng hi mithi umnak lei ah caan hmang ding an si caah ning an zarh hmai zarh ning a zan tu khi kan i tong ṭhan te hna lai timi kha chim kan vun duh i tu cu ka zon hin Pu Za Biak Lian zong kan i ton lonak sau chim ding tampi ngei ko lai. Cun Pu Fung zong siah chim ding nan ngei rih ko hna lai natein a kan zohtu zong nan siah kannih Laimi cu thih a fahsak ngaimi ngaihchiat a hrom dihmi kan si tikah khan Australia i thih lohnak a rak tongmi Reverend Van Dawt Thawng le na Khrihfabu zong Rungtlang au thawng in kan in ngaihchiatpi hna. Nan ngaihchiatnak le nan lungkuainak nan mitthli Pathian nih in hnawhpiak ko hna seh. Atu cu hika zawn hin Reverend Van Dawt Thawng nih tlangkawmhnak a chim lai i cun thlacamnak a vun kan ngeih biak a kan ngeih piak lai i tuzan cu mah vial cu kan caan hmannak cu si rih lai i hmaizarh Friday tu khi hika zawn hin US ah ralkap a ṭuan liomi nih rak kan ṭhutpi te lai ti zong kha ka hin chim cia le sawm cia van in duh hna tampi kan i lawm. Ah siseh vai kannih kha hika zawn i ram chungah si loin ramleng tu ah khan mithi kan neihmi kha si i kan chungtel chungin hringtu a pa nih mual a kan liam tak i Lai lei ah amah tu kha va kal ding kha ka si i kanmah ram chungin si loin ti tu kha rak ka theihpiak thiam u law. I a donghnak bik te ah hiti hin biatlang komh ka duhmi cu kan ram a ṭhat khawh nakhnga ding caah dothlennak kan tuahmi kum thum a si cang i a thaba mi zong kan um cang lai. Cun a re theimi zong tampi kan um cang hna ti kha cu a fiang bakmi a si i hite hin Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna cu Peter kha sur a vorh i zan khuadei bak sur a vorh i nga pakhat hmanh a tlai lo. Nga pakhat hmanh a tlai lo nain Peter ka uar tuknak cu nga pakhat hmanh a tlai lo nain zan khuadei sur a vorhmi kha a si. Peter nih cun nga pakhat hmanh a tlai lo nain zan khuadei sur a vorh i nga cu tlai hmanh hlah sehlaw nga nakin a sunglawi deuhmi Jesuh Khrih he a thaizing khan an i tonnak kong kha fiang tein hmuh khawh a si. Tutan zongah hin ram aa thlennak ding caah rian kan ṭuannak ah hin kan lungdong hrimhrim hlah seh. Bawipa nih teinak a kan chiahpiakmi hi a rauh hlan hrimhrim te ah kan hmuh dingmi khi a si i a thaizing te bak ah khin teinak hi kan kut chungah a phan dingmi a si caah retheih le zaang a bami zong kan um ko cang hna nain kan retheihnak le kan zaangbatnak nih khan lungdonghnak le thachiatnak pek loin lungdong lo tein pehzulh tein kan ram nih zalonnak teinak a hmuh hlan tiang hmunkhat te ah mipi lei zong siseh kan ralkap hna zong siseh ṭuan rih ko hna usih timi te kha vun chim ta ka duhmi si ka lawm tuk. Siseh law Kam ko le lo ma. Update update pakhat te kan philh mi um e. Update khi hmaizarh ah kan philhmi kan tuah tawn ko na tein phaisa thawhmi khi chim colh lo ah khan cun philh ahcun a poi ding kha si caah tuzan ah khan Iang Iang nih hla a kan sakpiak lawng si lo, a caan pek lawng si loin phaisa 50 kan ram le kan miphun ca rak hlutmi kha tlamtling tein kan rak hmuh timi zong kha chim ka duh i atu cu nangmah nih thla vun kan campiak law tuzaan kan caan hman nak cu mah vial hin si rih lai. Lo thla vun cam ta lai. Bawipa kan Pathian online hmang in ram le miphun kong ah ton biaruahnak le Bawipa kan Pathian thazaang i pek khawhnak dingah caan ṭha caan sunglawi na kan sersiam piakmi cungah nangmah sinah lunglawmhnak bia kan chim. Kan ram le kan miphun caah retheih a tuarmi, zaang a bami kan ralkap vialte hna an caah Bawipa thla kan cam. Nangmah nih taksa ngandamnak kan pekpiak hna law, nangmah nih an thinlung chungah rian rak ṭuan law, lungṭhawnnak rak pe hna law, cuticun Bawipa lungdong lo tein lungsau thinfual tein teinak kan hmuh hlan tiang rian a ṭuan khomi an si khawh nakhnga ding caah an chuah an luhnak ah nangmah nih himnak hi chuah luhpi hna law nangmah nih hi ral hi Bawipa teinak rak kan pe ko tiah nangmah sinah bawmh hal in thla kan cam. Kan Pathian ram a ṭhat khawh nakhnga ding caah hriamnam lei in Bawipa ram le miphun caah rian a ṭuanmi si hna seh, online siseh a dangdang rian a ṭuanmi vialte hna an cawl an canghnak ah hin nangmah nih mithmai kan hoihpiak hna law nangmah nih thlua rak kan chuahpiak ko hna tiah an cah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian a hleikhun in ram le miphun kan thlennawn khawh nakhnga ding caah suingun chawva in a petu vialte hna fanu fapa cung zongah Bawipa lawmhnak bia kan chim i nangmah nih an tuah an ṭuan an kawlnak cungah nangmah nih pehzulh in mithmai kan hoihpiak hna law na thluachuah za he an nun ah Bawipa rak leng ko hna tiah an cah Bawipa thla kan campiak hna. Kan Pathian a hleikhun in kan ram le kan miphun caah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan ram zong Bawipa kum thum fai ralkap nih Bawipa ka Pathian uknak ṭhalo in a kan uk tikah hin Bawipa innchungkhar a baumi zong tampi kan um cang hna. Kutke tlamtling lo zong Bawipa kan um hna. Bawipa kan hawidawt tampi hna nih mual a kan liamtak cang. Bawipa thisen zong hi Bawipa a rauh hlah tiah Bawipa chuak ti loin kan ram a ṭhat khawh nakhnga ding caah bochan ding dang kan nei loin nangmah bochan bu in nangmah nih Bawipa rak kan tlangtlak law kan ram hi Bawipa ka Pathian a rauh hlan hrim hrim te ah nangmah nih rak kan thlen nawn piak law a dikmi democracy uknak kan hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah nih Bawipa ka Pathian hram rak kan thawkpi law a dih donghnak tiang nang nih ka rak kan hlanpi ko tiah nangmah kan rak in sawm. Kan ram le kan miphun caah zaang a bami retheimi vialte hna cung zongah Bawipa kan i lawm. Nangmah tu nih pehzul in rian an ṭuannak cungah nangmah nih Bawipa ka Pathian khua an khannak ah nangmah fimnak le thiamnak khua rak khanpi in lak relpi hna law bia an chah tikah nangmah duhning in bia a chat khomi an si khawh nakhnga ding caah an lungthin an ruahnak ah nangmah na thil ti khawhnak i phuang ko. Ram le miphun caah thla kan camnak vialte a tak in tlamtlin khawh nakhnga zeizong vialte a neitu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Ka thawng kan i lawm. Tuk nan zapi te chun ṭha hna mong ṭha hna lo. Friday zang ni tong ṭhan te hna lai.